Khutbetna tawh, a masa khutbetna tawh muak photphot dih ni, siapa. Halleluiah, amen. Upapa cih mah bangin ah, kikhopna lianpi tawh tukum a dingin a hun nunung hi a, a nakpitak am ding hi hang. Aman a suahtak bangin ah Pasian in a lam a lah bangin ah deihtak un hong zang henla, nekkhawm zong pia ding. Tua khit ciang Pasian in ah, Kha Siangtho revival nasiatak a hong kiatsak a leh zong lungkim taka lam lai ding. Zani a nohsiat sungah khat hong gen bia. Tun kimai, i maitan dan lem semsem pan e ci khat om bia. Deihtak a lam khai cia maw. Lamna sang thei veve a, a lam kha lote tuni ta a lamna dingin ah Topa na hong sem ding hi, siapa aw. Amen. Zani takin ah lai hoih pha lo e. Internet lai hoih pha lo in ah, ta awk zel, pai zel. In, lamdang kisa in ah, i lungsim zong nuam lo. Ahi hang Pasian nasepna lamdang mahmah khat om in ah, tua pen bang hiam cih leh, Crusade i cialpi Christian Exodus zan masa penpen ah live en ahi zongin ah view en pen 10,000 le cih khawng pha. Zan nitak lai hoih lo ci ciat. A eng na ai thei bangbang et ding a na hanciam pen 18,000 pha hi ve. Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hih lai mun san pana Pasian thu i gen, i tangko pen leitung bupah Topan na zel zelzel hi. Amen. Note pai kawikawi la leitung bupah gen uh a cih pen zani hi ve aw. Tunin Topan a lamdang na sem lai ding hi. Amen. Topan hong zang ding hi. Amen. Amen. Khutbetna tawh siapa muak ziazia ding hi. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Na sem mahmah ka. Halleluiah. A tawp dongin ah aman hong makaih to suak ding hi. Amen. Kigin nei ngam nai kei liang ang e. Hei! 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 A nunglam. Hei! Topa na, na kam a liantakin kek in ci. A dimin kong pia ding ci. Topa minthanna ngah ta hen. Zan suna i gen mah bangin ah, tu dia ka khamkhop ding a nong pia in ci pen en tawm nek sawm, tawm zat sawm, tawm ngah. Tua hi loin ni khat a dia tampipi zatna sawm lam an tampipi hong pia ding le lai ve. Ni khat khamkhop ci pen nang tampi na seh peuh lai cin tampi hong pia ding. Khat le khat ki-en ni in ah. Bangbang hi leh nang tawh i tutkhop nuamsa ing kici nei. Kici vo he. Ha, nang tawh i tutkhop nuamsa ing kici vo. Halleluiah. Le i vekin ah i tut ma deuhin i Lai Siangtho bulphuh sim leng ut hang. Zong na ci uh a khamkhak ding. Kei zong tuni thu masa cih bang zong gen nuam. Ai ta zongin Lai Siangtho masa sak ni. Hih Lai Siangtho pen a lamdang mahmah thu khat om hi. I thulu pen tua ciangin Peter in amaute tungah thu tampi tak gen thuah in hanthawn a, hih migilote gim thuak ding na thuak khak lohna dingun nomau mah in na suahtakna dingin lampi zong ciat un ci-in a lampi zon dan pen tang 41na at in. Tua ciangah pian Sawltak a lian 2na lam pan, Sawltak a lian 1na lam pan en leuleu leng, Olive mual tungah Peter te pawl, Matthai te pawl, nungzuite kahto in Topa Jesu tawh thu kivaikhak in, a kivaikhak tak ciangah Jesu in a vaikhakna ah Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh na na phum un. A iang tun mot pai phangphang kei unla, Kha Siangtho ngak un ci-in, Kha Siangtho ngaksak in ni 10 sung ngak in, Jesu tawh a kikhen khit uh ni 10 ni cianga a gen kik thu hi. Jesu tawh kikhen khit ni 10 ni ciang a gen kik thu hi a, tuni in Lai Siangtho sangsang pipi a i siapite gen uphuai zaw maw, Jesu tawh ni 10 bekbek kikhen pana, Jesu pen sang siapi hi a, Olive mualah buaih a lak khin uh teh ciah suka, Jesu tawh kikhen zawh ni 10 cianga thugen man zaw dih maw? Jesu tawh kikhen khit kum 2000 val lam cianga thugen man zaw dih maw cihte pawl tawmkhat sut leng ut mahmah hang ei. Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Jesu in koici sawl a, a sawl nungzuite in koici sep a, amaute tua thuza tingteng lah 11 bang hi a, a tua tengin lah Jesu in hong tuci sawlin nang tuci sep ta cia kinial lo a, tu kikal a bang cia amau kitelsiam hi ding cih khawng tuni kikum leng ut hang. I vekin Topa Jesu in thupha pia ta hen. Halleluiah! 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 Khat sanga tawm zaw lo itna tak tawh khut kilen in tu kik ni. Pastorte le Pasian nasem tuamtuamte na sia nei tek hi. A nung i zuih om tek hi. Den a i gen mah bangin i gam sung bangah sia sawmte zong tawh kizui ngei-in, tu laitakin Aizawl ah Do Sian om in ah, Do Nang in ah hong ciah lecin tua Do Sian tawh a cihcih den pen hi in ah, a nung i zuih peuhpeuhte dan pen kila e. Tuni America bangah pen a sang min gen danin tua lai-ah a zo deuhte in pen bel laba, laba, laba cihcih dan a ve, kamtuam pen maw. Sia pawlkhatte nung a zui leuleute in pen bel sara baba, sara baba cih dan. A tua dan bel om mah hi ve. Sia Dam, nang kah lai-in siapipa kua a, Pi Cung hia? Pi Cung. Siapipa Pi Cung in Shillong ah, Dama, lo kal teh, a cih leh Sia Dam in amah a samsa lo. Dama, Dama, hong pai in ci ei siapan, Dama, hong pai in ci ei siapan ci-in. A siapipan, nang kha Dama i ni lawm hi cih leh Sia Dam in, ni tho ve ci. A siapite hong gen hi. Khat veivei ei hong kisam gige pen midang sam khawng kisa thei e. Tua hi cianga amah Sia Damte khawng pen no na na neng mu khat in kha lam bang pen a pilvan dan a kigen thei lo. Donhuai maw, donhuai nai lo cih khawng kha nasep dan maw. Kha lam service nei deuh a kum tam deuhte khawng aman don pakpak lo. Gentehna in hih lai ah i nute maw, i numan. Hiah i numante bang maw. Nuniang maw. Hiah nuniangte bang cih dan. Deihtak kha lam hong kham buai gawp leh Sia Dam in pen en hithiat ding ah. A kum zong tam lel in, kha lam zong service nei lel in, don tak khol kei ci dih, don khol lo ding. Ahi a Sasante pawl, Siancingte pawl hong buai leh bel don phei vat dih se. Amah kha lam donhuai le donhuai lo amah tel mahmah hi ve. Tua dan a khat veivei zong maw. A tua dan khawng om hi. Ko lawmta bel a kithei simsim in maw. Takcia ka nasepna gam lam vuah min bel gen kei nin, khatpa bangin pen, Sia, Lai Siangtho sung tong nihna kuaman sem zo kei a cih pen ko pawl in ka sem zo uh ci mawk ahi ve. A bangci sem nei vua ka cih leh, nipi sima kikhawm, nitak sima zu ne ci se. Ko pawl in tong nihna ka zo mahmah lel uh ci. Bangbang hi ta leh tuni pen mihingte vei gamah a pai mi tampi tak om. Tua pen Sia Dam pen upna lamah muang lua kei ta, ka gentehna khong hi na. Zong ahi pian maw. In a hiang tun amah gen hi nawn lo. Kha na sem leng zong ei ut dana nasep om to pian thei leitungah. Pasian thugen zong ei ut dana gen om thei, a hiang tunin nungzuite paidan kikum thei ding manin ah Topa Jesu Pasian tung nakpi tak ka lungdam hi. Tua mah in ah kei zong tuni thu masa nakpi takin ka lungdam hi. Tua ka omna Mandalay pen kuamah in aana le simmawhna tawh tungsiah vaihawmte in ah aana le simmawhna tawh hong koih hi lo in ah keima teel hi. Keima teel hi in ah Tua lai-ah pawlpi om loin nidangin hiah Pa Mangte a om lai-in pawlpi omin tua nungah damdamin om nawn lo a, tua om nawn lo munah khasum ding zong hong pia ding om lo cih telna munah kua i aana tawh koih nai loin keima tel, keima ut hi-in ah, keima utna dungzui siate in ah lem a sak hi. Tua ahih man tua lai-ah om in ah, tua lai ka om zawh ciangin ah, a khasum sang lo cih tah a kuan hong pia lo hi tuan loin Kawlgam in dan nei. Local system hi lel a, i ciah local in a piak hi lel. A kuamah hong kipiak lo, a kuahkhiat khasiat dih zong hi lo. A general mawh lah hi lo, district mawh lah hi lo, kuamah mawh lo. Local system hi mawk ahih man mah li local a liat takte tua local in hong pia dih hi lel in, hong pia dih om lo ahih ciangah a kingah lo hi lel. A kuahkhiat lo hang hi lo. I tungsiate dik lo hang zong hi tuan lo. Tua hi in a tua lai mun kei teel hi, tua lai mun ka tunsuk tak ciangin ah, hih lai-ah nu le pate mah in a min gen nawn kei ni. Tua hunah nasem no a kuamah tek hi uh teh. No i geelna tawh, no i geelna le Topa na itna uh tawh dollar 100 nong pia to zel uh a, tua hi ka khasum. Tu takte tukum, nungkum tak ciangin ah itna mah tawh 150 hong khangto in ah, ko Kawlgam ah pen a tengteng ah na sang pah hi uh. Tua mah hi ka na san uh. Tua ahih manin tunin mi tampi takte in ah, kei pen sum le pai zongah vak hi keng in ah, no nong huh lawng phamawh kei cih bel tam gen in, a hiang kei a leuleu pen ka et tak ciangin ah, leitungah i Pa Pasian Jesu gen, ama lam bel gen kei ni in ah, hih leitung i tam lai tengin pen Kawlgam sung hi ta leh, America gam sung hi ta leh, a no lo buang kei bel ka muan om lo leuleu. A no pen kei kingakna hi, cih bel gen nuam ing. Topa'n thupha hong pia ta hen. Ningkum zong i pawlpite mah vaihawmna tawh Pasian in leitang hong piak hi. Tua lai munah pen Pasian lem a sak leh, Humsel i cih nam, Pasian thu a thei lo mite, mi tampi tak hong thei nadingin ah Pasian in ah hong kalsuanpih zel i cih lamen hi hang. Tua ahih manin pawlpi pen nu le pate hi in ah, a cik lai mah a Jesu zaw mah hi lo zaw in Jesu zat, i nu le pa dih le i muan dih i kingak nadingin ah, kei a dingin ah Jesu in nu le pa bangah hong piak pawlpi pen no hi uh teh ci hong gen nuam ing. Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Nong huhna, nong dotna uh, pawlpi huapa dotna tawh nong khak uh ahi zongin, department ten nong khak uh ahi zongin, a mimal mah pen hong phawk a, nong piak teng mah uh tawh na a kisem, na a sem hi ing, ci hong gen nuam ing. Topa'n thanna ngah ta hen. Tua ahih manin leitungah zong, leitungah zong tu tadih in ah, hih lai pawlpi sangin kingak zawkna le hong don zaw om tuan loin, ka muan zawk zong om tuan lo hi, cih pen tunin hong gen nuam hi. I vek tungah Topa Jesu nopsakna hong tung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen takte, hih lai tun tak ciangin nu le pa kiang mah om kitung hi, ahi mah bangin ah, an bang i gaih zawh loh diang, i nek zawh loh khop a no hong pia nuam hi mawk nai ve vo. Khat in phungset hong ne in ci-in, khat in phungset hong ne in ci-in, tua in hong ci khin ven ci-in, tua in hong ci khin ven ci-in, a no la, a sawtnate a ci khin dih sa tekin nong cih loh hi het ton bang huam kik ta leuleu ve. Sia Thang bang tawh tuni a ne mah dih, a ne lo dih, a cin khawlkhawl in, Nu Cin kiangah a nuan nai kei o ci-in huansak loin, a hun hong tunte phung hong set kik kei e le, ahi lo dih vak huan kik mai ni ci-a, khatvei bang huan kik thei liang kai ve maw. Tua pen hong pia nuam lo liangin, hong pia nuam vingveng om khawm na ciang vua, kituak gawp kha in, tua dan hi. Nakpi takin lungdam ha. Takte hih lai leuleu bel amah i kisap le i nget ngam nai ciang a maw, a tua banga sinkham bel om lo ve. Tate siate upate, nong makaihna uh le kalsuanpihna tungah nakpi takin lungdam. Kei bel lungdam ko siam lo ve. Mawtaw tawh vak leng lah lawmten, Sia Khup in a mawtaw hong neih takte datsi man a tel zaw deuh ci se ven. Kei zong ka tuan kawm a siate, Sia Lampite, Sia Thangte, Bollingen pai lai khawngah tua dan a khen ciangah kei zong hong cici ei ta ciah ka nung khawng ka dek khawng ziazia pian. Bang pai tel pai nuam ta leng mawtaw tawh nupa kekna tuang zong vua a maibuk mah tupah lellan zel a ko Kawlgam pana a maibuk tuangte ban a nung lamah te ka le ta a kem nawlnawl liang hin maw. Tua ahih manin ah nong puaksuk, nong puaktohnate le na khempeuh tawh nakpi takin ka lungdam cih gen nuam ing. I vek tawh Topa Jesu nopsakna hong tung ta hen. Tua ciangin ah ka zinte mahmah zong lupna khan gil. Kei a pen a mak mahmah khat om in ah hun bang ka zat ding ciangah ka zinte zong tawh kiho mel lo. Kong pai ding zong ko kiho tuan lo. Zingsang ka thawh nak le hun ka zat ding ni a nak le kei pai kha mel lo. Mi tawh kitam ho lo. Amau bang tel mahmah ding hi. Tak ciangah ka pai baih nop le naupangte pai ding, naupangte zui ni ngei ci-in kithawi in amau pualam nong ngak in biakinn hong tung suak in, tate i khan suak kei tu in. Tua dan khat a bang cia kei nopsak dan pawlkhat om e. Hun zat ni ding bang pen a hih theih le pen biakinn tun na leng ciangah kiho nai lo zaw dingin ei le Topa'n hun la kei ding. Tutak ciangah leng khat i cih nam i zat dan bel kibang kei maw. Tua dan hi in, tua dan hi in ah amau hong telsiam mahmah in ah hun a kizat ding laiteng himhim bang a pen inn pualam a pai khak lim zat loin. Tak ciang hong it hong ngai khat le nih nong khong ut ciangin nuamsa in hong pai kha hi in ah, ko innkuan bek bang ka om ciang kei bang kei lut ing ei ci-in lut zel e. Nu Niang koi a me? Salt Lake City Nu Niang. Amah lam e. Aman zong tel ding hi. Amau inn ah zong kal nih bang a ki-om hi in ah kei lut ing ei ci zel in lut zel in ah zan thapai peuh ciakciak thei in aman tel in teh ka lupna uh kinai peuhmah. A lumkhawm bel i kong maw? Ka lupna uh kinai peuhmah in, tua bang dan in ah hih lai pawlpite ban ah ka zin tunna mahmah ka innpite uh zong pen hih ci zaw deuh le ci om mahmah lo. Nopci takin nuamsa ing. Tua khit takteh ka lungsim sungah a om khat pen mun tuamtuam ah ei pawlte in ah crusade i bawl ciangin ahi zongin Tedim gam hi ta leh Kawlgam hi ta leh hih bang dan a crusade i bawlna pen tui kiphum cih bel i khut a i phum hi mawk ahih takteh, i khut a kiphum hi mawk ahih takteh kici ngia thei sa ing. Kei muh dan ah kei mite in hong dong in ah nang panin mi bangzah piangthak hiam ci hong dot teh tui phum zah bel gen thei ing. Ahi hang tua piangthak cih pen ei ngaih, ei upna le Lai Siangtho dan a bel mawhna kisik ding, kituiphum ding. Tua pen a piangthak a sit lian ahi ve. Ahi hang a taktakin ama sungah mihing lui sihna om lopi a, a kiphum kha bang na hih leh pen ei mawh tuan lo, amah mawh zel ahi ve. Tua ahih manin ei lam pan a piangthak ci-a deh a i gen lian ding pen khatvei ken hamsa sa in ah Jesu min tawh i tuiphumsate khawng a zing deuhte zusai khawng i muhte na mahmah hi. Jesu min tawh i tuiphumsa pawl pen lamtual khawng a diang ziahziah i muhte i lungnuam mahmah hi. Khatvei bang pen Ciava Bi Mawia a cihte pawl zusai a na om mawk. Mawia bang hih ka cih leh, a, Sia Pau, Lalpa remruat a ni ang ci maw. A bang Lalpa remruat ahi a ka cih leh a vek a Zuia tawh, Mawia tawh, Biaka tawh, Biaka bang tu nong nusia ta. Pi Vani tapa. A thuma zu na ne. Bang ci mawk nei vua ka cih leh, Topa deihna hi inteh ci, a bang hang deihna ci nei vua ka cih leh, hai sungah ka sung uh ci. Hai in ka koih ngilhngilh uh hin thu ka ngen uh ci. Lalpa, i duh zawng a nih chuan he no hian min kalsan rawh se kan ci ci. Topa, nang lem na sak leh na thukim leh hih hai hong lakkhiatsak in, hih hai tawh hong kipelhsak in ci-in thu ka nget vua leh, amen ka ci uh ciangah a hai na om lai mawk ahih ciangah, nek dih Topa'n deih hi inteh ci-a na ne ci pong mawk. Khat veivei Pasian mite pen a lemtang pek kipai thei. Tua ahih ciangah nang sepna panin mi bangzah piangthak hiam hong ci hong kidotte ken dawng lo. Kei piangthak sazian la keng in ah, tua sazian pen Pasian kiang om inteh. Tuiphum pen bel i khut a i phum ahih manin a sazian kigen thei. Piangthak sazian taktak bel a tungah om inteh. Bangbang hi ta leh Exodus ci-a San Tuipi a kan khin pawlkhat zong gamlak a simang thei lai mawk ahih manin ah, gamlak a simang pen a tamzaw hi lai ve, khat le khat na kensin uh a, a tamzaw si ahi kidawm deuh ni na ci vo. I thulu la Exodus hi lailai, gamlak a si tamzaw. Kanaan gam pan hong pai kha nih bekbek lut hi lawmlawm ahi ve, gamlak a piang teng. Gamlak a si tamzaw. Tua hi ciah a piangthak thu zah ciah ken sazian zong la lo, zong gen ngei lo. Tate tu laitak i gam sungah kizang mahmah, kha ngah thu zah a cih pahpah pen ken hoihsa lo ing ei. Kha ngah cih pen ei tehna pen bang? Kamtuam hong ngah leh maw, a lam leh maw, a dian leh maw, a iang Ken pen kha ngah sazian cih tawh kisai pen kei bang la lo. Pasian khut mah om ding hi cih kei muh dan ahi ve tua zong pen. Tua khit takte a nihna a kisai kei lo tawh a kibang. A diakdiakin Tedim gam ah pen tuna hih lai maw hih nawn lo thei keng. Misi i gui cianga Lai Siangtho tawh a mengpia laidal i khiat suk mahmah. Kawlte nah mihing kha vakvai thei cia a umte nah a mengsa piana a gui dan a tuh i khu pen mansa vet keng. En vangam tanna bel cisap keng inah tua dan khatah kipuahphat dih nengneng hon khat maw? Ka lungsim sungah om e. Topan minthanna ngah ta hen. A thu masa mah hi mai. Cih dan. Tua ahih manin kei pen thu nong na ngetsak un. Topa nong thukimpih le hih lai pan i ciah tak cianginah thu um lo mite tawh hun zat khop dih pen a sisian suai mang inah gualzawhna le a kisam kul le kitangsam Topa nong ompih dih cih lamen in kan nipi masa, nipi masa pen ei biakinn ah ci mai ni. Ei biakinn ah hi inah Baltimore pan zong T-shirt a ngawng nei lo bangzah hiam aw khat pua dih kai ve zong sim keng. Tuate khawng puanhawmna khawng nei ding. Halleluiah. Puanhawmna khawng nei ding inah tua a pan Topa dingin lungdam bawl le kum thak kikal crusade. Crusade ko ci lo in ko kiang pen crusade kici thei lo. Ko tawh i kihona ka le ko crusade hong cialpia zong hong ci ngei lo dingin tentan ci se dih kai ve vo. Ko va leuleu pen pai din deihtaka hi gawpin lam gawpin cih bang hi thei taktak lo inah deihtaka paikhawm in tua paikhawm ten pen a kisap le tutsa Pasian thu kikum, tukawma kikum cih khawng, dingsa kikum cih khawng om tei. Ai ta zong a pen hong pai zahzah mi sam ka sap zo pen ko ama khan hin pua in, la in, khakik in, anvak in, tentan kipia in, tua bang dan hi mai. Tua bang dan hi mai in ko tawh i keu cianga bel tentan hong ci zel dih kai ve vo. Tua bel nong na theisiam dih. Tate no ngaihsutna banga pen deihtaka hih lam dana ahi zongin i Tedim gam khawng dana khualianpi khata crusade bawl in, loudspeaker tawh sound system tawh deihtaka worship phuai tawh deihtaka ahi neunau kei dia na lamet vua leh ko tu dan hi lo. Tua dana ko piang lo, piang vet lo mai. Tua hi tak cianga mun tuamtuamah a Kawlte deuh khiang banga ka hih tak uh cianga pen thugen bang deihtaka kidop kul ta leuleu. Deihtaka ding zeza halleluiah cia awng vatvat bang hi thei ta lo leuleu ve. Kaungci mengela a yauh sin, a yauh chin pawma te yauh ba se cin. Aw hut bang om lo nong ai ve. A aw kai e. Cih dan peuh om e. Tua dan khat hi i a kibat lohna hon khat om. Tua ahih manin Sia Lal in ah nupite in a lawhcing pian mah ka huh nuam ung ci hi. Tua dan hi khong le bel kei hong huh loh kul ding ahi ve ei, lawhcing het lo i ciang a ci ahi ve. No suh dawng peuhmah tawh ko lawhcing lo ding. Ko a pen thum bang kikhop le a lungdam lua hi mai. Nih bai muh thuah le lungdam lua hi mai. Zanhal deuh mahmah Kawlei sang siamah hong tung thak om in, tu pen ka tanu in hih lam dan ah appointment na paipih dan vua, ka tanu in pen ama tunna pen, ama tunna pen 35 lan, 35, lam 30 le, lam 30 le, lam 50 le, 58 le lam 30 kikal a tung hi in. Tua pen ka tanu in zatana pungah kha kawikawi in paipih kawikawi, amah bel Kawlei sia zaw. Zatana pungah sepna dia ki report in tua la paipih in, a van teng khawng nawnpih kawikawi in. A upna a pah nai lo hanga hong kikhawm dih khat hong suak ahih cianga tu bang kinuam lua cih bang hi mai. Tua dan hi mai in no tehna tawh hong teh la cin mai a kilawhcing lo hi. A yang khat le nih tawh ka kimuh khak uh teh ko ka lung uh dam hi mai, Topa in thanak ah ta hen. Tua bang nengneng pen thungetna ah hong phawk zom tawntung dih in ah i vek tungah Jesu min hong ngen nuam ing. Topa Jesu min thanak ah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tangsa lo khong e kei. A tua dan kei siam mahmah lo hi veng aw, Topa in thanak ah ta hen. A yang phamawh kei, hong ci lo kai ve. Ki-en sensan mah leng nuam ahi ve. I Lai Siangtho simna lut ni. Halleluiah. A ngeih deuh in halleluiah. Halleluiah. Man i sak cianga amen mah ci ziahziah ding. Tate tuni i sermon pen sermon laitak na lenga tua lai mun a ci nuam i om a le ci ding. Tua lai mun a tua ci zaw, tua ci zaw, tua ci zaw lo hiam cih nop le zong ci ding. Tuni pen kikupna sermon hi ding. Tutakte tuni hih lai munah paikhawm khempeuhte le mun tuam gam tuam pana online pana i kikhoppih khempeuh zong a dia i vekah hun a zang dih cinah ngaihsutna nei le ut hang ei. Topa Jesu mah lian pen hen o. Halleluiah. Tua hi ciang Topa pen hun na pia tangtang un ci hong gen nuam ing ei. Khat mahmah gen lai vang i pu upate hun na ngah mahmah vo. Halleluiah. Local board khawng a kisap tak cianginah khawl auh liangin na na pai vo, Topan thupha hong pia dih hi. Pakhen ka en a thak pakhen bek a ci lo kai maw? Topan thupha hong pia ta. Halleluiah. Amah pawlpi i cih maw? Topa le pawlpi tahuan khat hong piak khit nak le maw? Mite bangbang hong mu zong tua pen tahuan cihtakin sem leng maw? Topan i masuan a na sem ahi ve. Ei dong Pasian na semin cing lopi mah sem i cin loh lam thei. Min i cin lam sanga i cin loh lam bang gen nuam zaw hi lai ve. Hong phat nuam sunsunte bang hong pai a, kong phat gawp dia, na kiphatsak dia, na nasepna khawngah na nungtolh dih ka lau manin kong phat kei ci liang ei. Ei pawl pen kiphat cihta, kiphat nuam sunsunte bang i nungtolh dih lau a kiphat ngam lo tang hial hi. Khat veivei bang pen Pasian gam ngai lo liang ei bang kimuang lo gai liang hi bang ei pawl pen. Ko pasa pawl hin zong pen a mite hong muang lo ve. No zong pen a pasa pawl hong muang mel lo leuleu. Ciava Pu Lal Muan in pastor ten pen sum lensak lo leng a paikhial dih lau han lensak dah ni cia, ken a pasa ten a leng paikhial thei dih ahih leh no a pasa lo ten len leu cin dawi suak lo dih maw ken ci. Ci pe om zanzan. Tuate maw ka genna pen bang hang hiam cih leh ei pen kingai lo liang inah, ki-it lo liangin i paikhial dih kilau ka hi. Hi lo hia? A kiphawk lua hi ve. Bangbang hitaleh tunin hih thute gen leng pen gen dih tam mahmah in cin i Lai Siangtho simna lut dih hiang. Na suahtakna dingin tai un cih pen Peter gen hi. Tun a tangthu gen in hong gen phot vang. Lai Siangtho tang khat tang nih la ziaute dia buaihuai mahmah dan. Na suahtakna dingin lampi zong un a cih tak cianga a lampi zong ngeingai loin a Lai Siangtho sim zom leng. Amaute tua thu a za, a ngai mite tua thu za inah hih lai-ah. Tua ciangin Peter in amaute tungah thu tampi tak genthuah in hanthawn a, hih migilote gimthuakna ding na thuak khak lohna dingun nomau mahmah na suahtakna dingin lampi zong ciat un a ci hi. Mi tampi in ama thugen umin tui a kiphum uh a, tua ni-in mihing 3000 bang a kibehlap hi ci. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Na suahtakna dingin lampi zong un a cih takteh a lampi dang a tai ci lo mawk ahi ve. Lampi zong a pai ngeingai ci lo mawk ahi ve. Tu laitaka eite hi leng pen i suahtakna ding dandan a lampi zong ding hi ve. A yang hih laite pen a suahtakna dingin lampi zong un a cih takteh suahtakna ding a lampi a zon dan uh pen tui kiphum uh ci mai. A yang hiah kua min ci at lo. A yang a taya hawpa pen Peter hi in, aman 30 le Sawltak 30, Sawltak a lian 2:40na in tua pen Sawltak a lian 2 a neu 36ah hi ci a at. Tua ahih ciangin singlamteh tungah na thah uh Jesu pen Pasian in Topa le Kha Siang Khrist in a bawlkhitna thu Israel mi khempeuh in teltakin thei ta un. Tunin Topa cih tawh kisai. Singlamteh tungah sipa pen bangin kibawl thei ta? Ong dawng ngawh ve vua, bangin kibawl thei ta? Singlamteh tawh na thahpa uh pen Topa le Khrist, Topa le Kha Siangtho in kibawl ta hi ci Israel mite in thei ta un. Singlamteh tungah sipa pen banga kibawl thei ta? Topa. Tua le Topa cih tawh kisai hon khat en dih hiang ei. A tangthu genin Sunday school dan hong gen lai ning ei. Isaiah 45, tang 10 le tang 8, vantungte piangsak a, amah Pasian. Leitung piangsakin a bawlpa, a kipsakpa, a awngthawl ding bawl loin tenna ding leitung a piangsakpa, Topa. Hih bangin Topa in hih bangin ci hi. Van le lei a bawlpa pen kua ci ei ta? Na ngai vua leh. Na ngai vua leh. A awngthawl ding bawl loin tenna ding leitang a piangsakpa Topa in hih bangin ci hi. Kuan ci ei ta? Tua Topa pen lei le van a bawlpa hi na. Lei le van a bawl a, na khempeuh bawl in, a awngthawl ding bawl lo a, na khempeuh bawl Topa in hih bangin ci hi. Leitung a bawlpa pen kua ci ei ta? Topa. Halleluiah. Topa in thanna ngah ta hen. Ngeih deuh in halleluiah. Halleluiah. Hih siasia dih ni ei. Amen ci ni na kici vo. Tua pen kei thugen hang hi tuan lo. A thuneipa thupi hi ven. Hi lo hia? A thuneipa thupi hi ven. Lei le van a bawlpa pen kua ci ei ta? A lai kua, lei le van a bawlpa kua hi ta? Pu Zion Kap pute gual. Nute gual. Na gei a te lawng inla, lusu na hiam na kici vo. Na kiphong vo, lusu na hiam na kici vo. He, halleluiah. Dalkhai biakinn hong pai dih hi ei, na hak gega vo. He, Topa, Hebru a lian 1 a neu 10. Hebru a lian 1 neu 10. Tua banah Topa ahi nangmah in a kipat cilin leitung na piangsak a, na khut tawh vante na zal hi. Na khut tawh vante na bawl hi. Topa in thanna ngah ta hen. Hebru lai-atpa in Topa Jesu kiangah, Topa ahi nangmah in a kipat cilin leitung na piangsak a, na khut tawh vante na bawl hi. Vante a bawlpa kua hi ta? Topa. Halleluiah. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Jeremiah a lian 10 a neu 10. Ahi hangin Topa pen Pasian maan hi a. Topa pen kua ci ei ta? Kidawng ziahziah ding, Topa pen kua ci ei ta? Ahi hangin Topa pen Pasian maan hi a. Amah a heh ciang, Pasian maan hi a, amah pen a nungta Pasian le tawntung kumpipa ahi hi. A heh ciangin lei kilinga gamten a hehna nang zo lo hi. Topa pen Pasian maan hi a. Topa in thanna ngah ta. Topa pen kua ci ei ta? Pasian maan hi a. Kumpite khatna a lian 18 a neu 39. Mi khempeuh in tua thu a muh uh ciangin a mai uh lei lamah ngatin puk uh a, amaute in Topa pen Pasian ahi hi. Topa pen Pasian ahi hi, a ci uh hi. Topa pen bang hi ci ei ta? Khat veivek in ci ni, Topa pen, khat nih thum. Topa pen Pasian ahi hi ci ni, khat nih thum. Halleluiah. Topa in thanna ngah ta hen. Khut beng dei, Topa in thanna ngah ta hen. Halleluiah. Topa pen Pasian hi ci. Tua Topa pen, tua le Topa pen Pasian hi ven maw? He, Philippi a lian 2 a neu 11. Kizui ni, ken hong sim ding. Jesu Khrist in Topa ahi hi ci-in tangko in Pasian a minthangsak ding uh hi. Jesu pen kua ci ei ta? Topa ci ve, Topa ci ve, Topa in thanna ngah ta hen. Hong sim kik ning ei, na na ngaihsun vo. Tua pen Sunday school dan ahi, sermon hi nai lo. A inn thu zong a lut ciat nai lo hi lai. Topa thupha pia ta hen. A inn nuai a khauhsuai khong a ning kha de aw. Pastor Fin in thu ngen in ah, thu a ngen laitaka a sin breakfast di pia. Zingniangtui di a piak leh, zingniangtui le moh a piak leh, ne dia kithawi a thu a nget leh, ni thum kai kha ci ve. A khan lawh ciangin a zi kiangah, ka breakfast koi a om hiam a ci leh, aw, om nawn lo pi hi lai-ah. Ning dektaka ken pai hi veng ciah, tua ne dia thu ngen hi lo ka maw a ci leh, hi lo hi, tuma ni thum lai hi, khawl thei lo hi teh ci khong ci hi ve. Ei bel khawl thei lo loin a khawl dan dih siam, A khawl dan, a siam dan khawng sin luai ve i pawl pen. A tawpna la tel loh ci hang. Khak lat ci khawng en uk se ve. Khat veve pen na ngai na keu vo guai. I uk dan a tuampi khat i mah vo na kici vo. Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Khak vat ci khawng. A sitai dan ut luai. Sitai dan in. Na hih dan sitai sak in. Sia Khup tunga ci kai ve. Ko nidah kikhawl in a gen mah banga. Aman kei hong zui ci zong hi tuan kei e. Ken zong zui lo a pai khawm ci mai ni. Ciamnuih lo, kikhawl nuam lua, tulai khawng a, a lamdan na sia lua. India pan MTH hi tong ciah in MTH pen bel Zampi khawng a pen vangim a nam hi ven. Ai mahmah zong vangim na mai muh pen kilumlet kei a lam mawk. A tun pen tua lai-ah Evan maw taw. Local license. Aina, he local license. General. Tun 11 hi ta. Tu a le tun a lam cianga 11 lam ta ai ve. Ko pen 11 lam khawng deih se kai ve maw. Ko sia ko deih ta pen. Kei Tuimang biakinn hon tungah kiping pei lo mahmah kai sia kinak pei lua. Tua ka kipei luat pen amah Tuimang a kirecord aih cianga. Khatvei en kik inah tua ka kipei laitak lian pen sia ko den sia thong sia dong pai uh ci. Hei, na Evan lam lai hi, Evan lai, Evan lam hi ci se. Ei pawl pen Topa nong lap semsem le lam semsem ding. Halleluiah. I hau semsem le lam semsem ding. Topa thanna ngah ta hen. Laitan na san semsem le lam semsem ding. Halleluiah. Na mawtaw hoih semsem le lam semsem ding. Na zakhat semsem le lam semsem ding. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Pasian tung lungdam leng i hih dan pen sitai a, a sitai a hih lo dingin i hih dan sitai sak ding. Ka gengen ve kei kung pang hi veng nidanga sitai taka bawh kilumlet ziahziah. Tua pen Pasian na i sep ma maw, i pianthak ma. Lawmte na Thawng Sian Pau kisitaisak hong ci mawk. A tua lai pen ei pen zong gilo pian le khangno tangzang in min a heh ding hong sa e. A mawkmawk va thum ning a kisai, a kisitaisak hi keng ci a kei. Kisitaisak hong cite khia kei pai in hong thum ing. Kei a kisitaisak thei hi lo hing. Ka hih dan a sitai hi zaw hi ci kai. Ei pawl pen i kisitaisak le mi muhna muh thanan i hih dan sitaisak ding. Halleluiah. Tua ciah tun ei pawl pen i hih dan sitai ciah i om dandan nuam mai e maw. Khai Thang in pen kei pen kha lama picing lo lel kai cia thu bang ka nget kei le thunget thadang ci kei un. Pasian muang hi hong ci zia un ci se. Pasian muang hi hong ci lel un ci maw. Mau nidanga Sia Hau Thangte mau tawh kinak khol lua hi a Sia Khamte. Tu banga sum kilo ding a neih lai mel thei khang hi. Ai a huhna pia thei ding a i nu le pate Topa na zang hi maw. Khat veivei hoih lak i ci zong pen huai, a hoih pen hoih lak ding, a hoih lo pen bawl pha ding e. Khualpu nu pen a lai pana ong na en zong phamawh ken ka nunote hi inah. Nidanga lam cih taka lam ai ve Sia Vungte tawh na khua sep lai vua. A Sia Vung tawh sep man ei de bel thei tuan keng maw. Ai a khatvei gospel hong pai lam nawn pha loin. Hi ci se. Nu Vung nang nidangin la na lam lam a tun lam khol kei si cia ka ci leh tun pen kei Topan a en cik ding nong zang hi ci se. Khat veivei ei pawl zong pen et cik ta le dangah tam kisa deuh kai ve. I talent piang ding tun khat le khat kiho ding et cik talent nei na hia na kici vo. Ei pawl pen et cik talent nei pia ding. Et cik talent pan a sem talent ding a khangto ding Topan thupha pia ta hen. Tua ci pian ahi ve. Tua ahih manin hih lai-ah Jesu Khrist in Topa ahi hi ci-in tangko-in Pasian min a thangsak ding uh hi. Jesu pen kua hi ci ei ta? Ci ngawh ziahziah ding, tha ngah zo keng. Jesu pen kua hi ta? Jesu pen Topa hi ci ahi na. Le a tungsiah i simna khempeuh ah van le lei a bawl Topa ahi, Topa ahi bangin Hih Lai Siangtho sim ning ei. Topa in hih bangin ci hi. Kei pen Topa ka hi a, kuamah dang om lo hi. Tua banah, Hebru lian 1 neu 10. Tua banah Topa in, Topa ahi nangmah in a kipat cilin leitung na piangsak a, na khut tawh vante na zal hi. Vante a zalpa pen Topa hi a, na khempeuh piangsakpa pen Topa hi. Tua Pasian i cihcihpa pen hih Lai Siangtho sungah Topa hi ci-in hong gen hi. Tua ciangin tua i Topa Jesu pen leitungah hong pai a, Philippi a lian 2 a neu 11 ah Jesu Khrist pen kua hi ci ei ta? Topa hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Tu laitakin i gam sungah Pasian lah i it mahmah, minam lah i it mahmah, Kawlgamah i muan mahmah, minam bang hong kem mahmah pawlpite kuate ei ta? Minam mahmah hong tawisang ding a mala ZBCM i nu le pate. A Lai Siangtho thulu tu laitakah a tangtel pen bang ei ta? Topa pen, sim ngawh vo, Topa pen Pasian a a nei minam. Jesu pen kua hi ci ei ta? Jesu pen Topa hi ci. Late 33 tang 12na, Topa pen bang ei ta, i vekin sim ni. Topa pen Pasian a a nei minam, ama luah dinga teelna a ngah minam in thupha ngah minam ahi hi. Thupha ngah minam i ut leh Topa pen bang a nei ding ci ei ta? Halleluiah. Thupha ngah minam i ut a leh Topa pen bang a nei ding ci ei ta? Pasian. Halleluiah. Jesu pen kua hi ci ei ta? Topa hi. Tua Topa hi a ci Jesu pen Pasian a nei minamte pen thupha ngah minam hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jeremiah lian 20, a lian 10 a neu 10. Topa pen Pasian man hi a, ama heh ciang leitung kiling hi. Topa pen Pasian man hi ci. Late dawng 100, Late nambat 100 tang 3na. Topa pen Pasian ah i lamtel un ci. Philippi 11, Philippi a lian 2 a neu 11. Jesu in Topa hi ci. Late 33 tang 12na, tua Jesu in Topa hi ci. Tua Topa hi Jesu pen Pasian a nei minam, ama luah dinga teelna a ngah minam in thupha ngah ahi hi ci. Halleluiah. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni i Lai Siangtho sungah Lai Siangtho mun khat sim lai dih hi. Mun tampi hong sim ning ei. Sun khat tentanna a piak khop. Jeremiah lian 51 a neu 6. Babylon khuapi sung panin taikhia un. Tuni thulu pen bang ei ta? Exodus, paikhia un. Babylon khuapi sung panin paikhia un. Topan minthanna ngah ta hen. Babylon khuapi sung panin paikhia in, Babylon khuapi sung panin taikhia un. Mi khempeuh kisuaktasak ciat un. Babylon mawhna sihpih kei un. Bang hang hiam cih leh a mawhna bangun a thuak dingun Topa in thukkik, Topa thukkik hun ahi hi. Babylon mawhna sihpih kei unla, Babylon pan taikhia un ci. Babylon pasian hong gen khin veng aw, Babylon pasian pen bang ei ta? Babel tausang lama a lamtak ciang Nimrod i cite, Semiramis i cite, Tamusa i cite, mihing thum lim suai-in tua hong bia uh a, tua pen bang ei ta? Baal. Baal i cih milim biakna pen koi pan kipan? Mihing thum biakna pana a kipankhia milim biakna pen Baal ahi ve. Tunin Baal pasian i cih peuhmah pen a man pasian khat biakkhak lohna ten Baal pasian biakna hi a. Tunin nang Babylon a om lai maw? Koi a om cih pen tunin a en nuam hi ta ve, Babylon panin taikhia un ci. Topa minthanna ngah ta hen. Nang sungah, nang Babylon sungah om lai maw? Tua Babylon pasian i cih pen Tamusa lim tawh, Semiramis lim tawh, Nimrod lim tawh hih teng suai-in hong bia uh hi. Baal pasian, milim pasian hong piankhakna pen mihing thum lim suai-a biakna pan hi. U le naute, tuni in hih in etsakna lianpi tak nei a, Islam biakna ahi zongin, Hindu biakna ahi zongin, milim biakna khempeuh a tangthu kan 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 leng a tawpna Babylon ah tawp zel hi. Babylon pan a kipan hi. Tua ahih man tunin milim biakna cih pen Babylon pan kipan a, tua panin taikhia un. Aigupta gam sungah Pasian man biak lohna panin taikhia un. Exodus paikhia un. Topa'n thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Tunin paisan zong nei mah dih hi hang, i paina lampi zong kan dih hi hang. Piancil 12 a neu 1. Terah Abraham pa pen Babylon pasian, milim pasian bia hi-in, milim pasian a bawlpa hi. Tua sung panin Abraham pen, Topa in Abraham kiangah, na gam le na beh le na pa inn panin nang kong lahna ding gamah pai in, ci-in paikhiasak hi. Ngaihsun pak ni, ngaihsutna khat kipia ni. Abraham in a pa milim bawlte um vet loin, bia kei peuh leh tua gamah teng lel leh hoih lel lo maw leh? Tua gamah teng lel leh a hoih dia? Hoihsa lo ahih man paikhia in ci ahi ve. Topa'n thahatna ngah ta hen. Unaute, Pasian na biakna gam zong en inla, nang nuntakna mahmah zong deihtakin tunin kisit kik dih hang. Halleluiah. Babylon pan paikhia in. Piancil 19 neu 17. Amaute na paikhiat khit uh ciangin na nuntakna dingin tai un, nunghei kei unla, kuam sungah zong khawl kei un. Note hong kangtum kha ding ahih manin mualtung lamah paito un. Taikhia un. Hih teng khempeuh proof lo dih hing. Korin nihna a lian 6, a neu 16. Pasian biakinn le lawki biakinn bangci-in kilem thei ding ahi hiam? Tang 17na ah, vanglian Topa keimah in kong gen in ah, amaute tawh kikhen in, amaute kiang panin paikhia unla, a siangtho lo peuhmah sukha kei un, tua hileh note kong ngai ding hi. Topa'n thahatna ngah ta hen. Taikhia un, taikhia un, paikhia un. Tun paikhiat nading a tawpna ci ni. Sawltak a lian 2 neu 40. Hih gilo khang mite gimthuakna thuak khak loh nadingun, nomau mahmah na suahtakna dingun, na suahtakna dingin suahtakna lampi zong un. Taikhia un. Hong tuaksuk ning. Hong to vet luai tawh hong hehpih ing. Topa'n thahatna ngah ta hen. Man dedek leng un nei ua gen lai ding. Halleluiah. Babylon gen khin hang. Sodom le Gomorrah siatna hong dimin nu le pa mawhna bek tham loin pa, nu le pa mawhna hong khauh mahmah, tua Sodom le Gomorrah ah a teng kha Lotte pen bang hanga Sodom le Gomorrah hong tung hiam cih leh, Abraham pen Pasian a sapkhiat hi a, Abraham paikhia hi. A paikhiat ciangin ah Pasian a sap lohpi Abraham, Abraham in ah Lot tonpih kha hi. Jordan gun amaute hong pai, hong pai, hong pai tak ciangin ah a gancingte kikalah kilem lohna hong piang a, hong pian takteh Abraham in ah kikhen dih hiang ci pah lian hi. Kikhen ni ci hi. Unaute, tuni-in eite nuntakna mahmah ah zong Babylon ahi a man biakna a om kei leh tua leh na nuntakna kikhensak dih hi teh. Topa deih lohna na kep lai khak leh zong tua tawh na nuntakna kikhensak dih hi teh. Siatna le ngaihsutna tuamtuam na neih khak leh zong tua sung pan taikhia dih hi teh. Topa in thahatna ngah ta hen. Ahi hangin tuni in ah Abraham in ah gam teel in ci. Aman gam a teel dih takteh khuakha hi ve. Jordan gun kuam teng a et tak ciang a gam no, Zoar mual dongah a gam hoih sa lua. Tua a gam hoih teel ahi ve. A teel takteh tua lai munah hong pai, hong pai, hong pai, hong pai in a sawtna tak ciangah Sodom le Gomorrah kigalmuhna mual, kigalmuhna pan a puanbuk hong lam. Tua lai munah hong teng, tua lai munah hong teng in hong kikhin, hong kikhin, hong kikhin in a sawtnate Sodom le Gomorrah hong tung e. Sodom le Gomorrah hong tung. Bang hang? Jordan gun kuam panin hong khuakha a, a gam teel hi. Unaute, tunin gam teel dih hi hang. Mali panin gam i teel, teel khial leng kitung lo thei hi. Gam teel in ah Abraham in pen Topa hong sapna lampi koi lai hiam ci-in en in teel hi. Lot in bel koi lai-ah ka gan khah leng nuam dei hiam ci-in teel hi. Tunin Jesu in i gam teelna munah, tua lai munah worshipte siam in ah ahi zongin, tua lai munah thupi in ah ahi zongin, Tua lai munate kipahtawi siam in ci ahi zongin, tua lai munate ehcu siam in ci ahi zongin, tua lai munate thugen siam in ci ahi zongin, tua tawh gamtel masak dih hi lo a, Topa sapna lampi tung a tawn hiam cih tawh gamtel dih hiang. Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Amen na ci ngaw vaw, khat nih thum. Halleluiah. Galkap tentante na va en le uh cin, no bel et vat dih hamsa in cin, Kawlgam a tengte na mi miuh lih cian zi a va en le uh cin, a ding lai bang tu ci le hici tut loin, hici a tutsuk dih hi liang ei. A tu lai bang ding a cih ta ding to din hici liang uh ei ve. Ihmut suak peuhmah le deihtaka a ihmut suak penpen samin a nak vanga ciang khumto in dingdelsak ahi ve. Tua pen lau luai tak cia galkap tentante pawl pen a bil khawng uh ekin a sam khawng uh amau le amau kidokin amau le amau khawng kibeng ahi ve. Tua ciang nang tuni pen galkap tentan, heaven army. Halleluiah. Topa in thahatna ngah ta hen. Vanlam galkap i hih lam phawk ding. Halleluiah. Nang le nang na kiho inla, hih ihmut suahna maimai khawng in hong khem zo lo ve na kici vo. Topa in thupha hong pia ta hen. Nai 3 bang thu hong gen lai le ut ing na kici vo. Na kici vo. Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ut mawk na ciang gen ding kai ve. Halleluiah. Lot in a gamtel, gal etin tel. Tua lai munah siatna tawh kidim. Unaute, tunin gamtel kikhial thei. Topa gamtel kikhial thei. Ei deih dan kitel thei. A nuamzaw dan kitel thei. Tunin Jesu sat tuanglam Christian Exodus, Topa i totsa lampi mah i tel tektek kul ding. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua le lei le van a bawl Topa, Topa, Topa ci-in gensuk, gensuk, gensuk a, tua a gensuksuk tak ciang a tawpna Jesu in Topa hi ci a, tua Topa pen Pasian a a nei minamte pen mi hampha, thupha ngah mi hi ci leuleu a, tuni-in hih pen Lai Siangtho tawh kituak lo maw leh? Facebook sung ka en le sia khat in, hih pana a lamna het lo sia khat in bang at hiam cih leh, Paulu in Tothum Pasian sang ahih manin Paulu pen UPC hi lo hamtang hi ci a at ahi ve. Thupi sa lua ing. Ka ngaihsut ciangah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, Efesa a lian 4 a neu 5 Paulu at Topa khat bek om hi ci. Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Topa khat, upna khat, tuiphumna khat, Topa khat bek om hi ci Paulu in. Paulu mah in a at Korin masa a lian 8 a neu 5 le 6 ah, lei le van a bawl nuntakna hong pia Topa Jesu Khrist khat bek a om hi ci. Halleluiah. Pastor Semi a senior a pension la liang hi a, pilna siamna thei a doctor hi liang a, tua Lai Siangtho tang nih bek na lem hen la a mittawm na nuai lai le deih e ken. A hiang phamawh lo, ei dah thei om tuan lo, bang hang hiam cih leh, a hell zong Topa in a bawl hi mawk in a pai tawk kisam zel hi. A hell zong a guak a om heuhau liang dih kilawm lo hi ven. Mete. Hi lo hia? Topa in thahatna ngah ta hen. U le naute, tunin nungzuite koici pai cih pen a en nuam hi vele. Tua ahih manin tuni-in ah na suahtak nading tai un cih panin ah cih a lut ta ni. Mi tampi tak leitungah a buai thu. Leitungah mi tampi tak buai in a buaina bang hang? Nungzuite Olive mual ah va kahto. I Pu Khai Thang Put in bang gen hiam cih leh, Topa Jesu zong a khelkhel a gen a kitel thei lo hi ve aw ci hi ve. Ama pau dan tak kitel thei lo a keta ci liang hi maw. Kitel thei lo. Amah a um deuh teng le ama min manpha puan bangah a silh teng bang pen pengkul hong tum hethat ding ah lengto ding, pitul bang lengto ding ci hi ve. Lawmten um lo luai tak cia tutung bel a sanna hi na kilehkik vong ci dih ci se hi ve. Taktak thugen dan nuam mahmah dih hi ci hi ve. A yang Jesu in tua dan a gen hong sawm loin ama hong lah dandan i zuih dia aman koih zaw hi. Topa in minthanna ngah ta hen. A yang aman khat gen leuleu. Vantung gam i tun ciangin ah Adam kiangah ka dong dih ci. Adam kiangah, Adam aw, Hua lai-ah Jesu pen Eden huan a hong hawhpa mah hi a cin ka dong dih hin, Adam in bel mapa lian hi ve aw hong ci dih hi ci hi ve. Topa thadah kha ta hen. Eden huan a a hawhpa mah Jesu hi mawk ahih tak ciangah den i Lai Siangtho i sim khin ve. Tua Topa man lei le van bawl a ci ve. Topa thadah kha ta hen. Halleluiah. Lei le van a bawlpa mah in Eden huan bawl a, Eden huan mah amah mah hong hawh hi ve. Topa Jesu min thadah ngah ta hen. Halleluiah. Unaute maw, tunin maw, Pasian hihna, ama tangthu, ei tangthu zong a man a hong kigente bel kilungdam veve e maw. Phatphat leng puk gawp dih cih saphang guai, a hoih teng mah kigensak leng nuam zaw deuh ahi ve. Kote pawl pen bahuah pen a miumiu a piang hi in maw, nang hong thei ngei ing a cih le pen bel bangzah kum ciah a kum dong lian, tua kum a cih le aw thungkiat lai cih bang om ahi ve, thungkiat lai. Tua kum a cih le aw kungfu sin lai. Tua kum a cih le aw mi tawh kibuanbuan lai cih khawng om ahi ve. Tua kum a cih le aw pianthak lai. Tua kum a cih le aw lamlam lai. Ong thei nga ci kha lam ken a kum dong lian. Ong thei kum tua pen ka nuntakna ken tuat lian e. Tua le nang na kikhelna ci lian, a kikhelna kei le genpih suak. Ka u Theukuh bangin nidang a kei gawng mahmah. Ka u Theukuh bangin nang kong et et ciangin ah thau pengpang mawk cin ah, mi teng neihsa nene a, Pasian nasep cia vakvak a an lim tui lim teng, mi a teng va ne kawikawi a, mi teng ak gual gawhsak a, bawng gual gawhsak a nene a, mi neihsa nene a thau na ve mawng ci ahi ve. A yang ken amah dawng, nang pen suangsum bawl mi hau mahmah hi cin. Theukuh, Sia Kham thei lo dih na hia? Suang pawl in thei dih. Ka u ai ve, ka u pasal lian. Tun zong Kawl a Galilee te nungah inn na sia lua lam e. Ken ama tungah ka u hi cin. Mi na hauh lam tel ing in. An nek tui dawn na thau dih le kei sang thau zaw ni ta, amah gawng mahmah ven mate. Hi ding deng hi ven. Kei sang thau zaw ni cin. Kei pen maw ne a thau hi lo. Topa deih vet loh khempeuh ka nek, ka dawn, ka muam, ka tep. Topa deih loh khempeuh pen kote pawl, Daniel Khaite pawl in paimang gai ta kai ciang ua. Ci se kai, Topa thadah ngah ta hen. Halleluiah. Amah Daniel Khai mah ko gospel a pai ziahziah, amah khuangpu nak siam lua, tu nong na tumsak ve ua, khauh pai lo ding. Topa in thadah ngah ta hen. Pasian in talent lianpi pia hi ve. Pau siamna, kampau siamna hong pia. Mi heh lua khat pen ho le a heh dam thei mawk ahi ve. Tua dan zah dong ahi ve. Ken ama tungah pen sahang mai-ah minute 1 pau kha peuh lecin hong pet lo dih hi a ci zen kai ve. Tu zah dong muang, tu zong muang zel hi ngei, Topa thupha piaksak dih hi. Leitunga ka tep ngei, ka muam ngei, ka dawn ngei khempeuh dawn nawn lo, tep nawn lo, muam nawn lo, ne nawn lo ka hih man a thau hi in, kei pen a ne a thau hi loin a ngawl a thau ka hi ve. Kei pen ne a thau hi lo, a ngawl a thau ka hi ve. Topa in thadah ngah ta hen. Halleluiah. Lawmten ci leuleu, thau ve tawh nang. Bang thau lo na dih. Sum siangtho, Pasian mite in sum siangtho sawm a khat hong koih a, upa muanhuai taktakte in ap a, tua khit teh ko a ne hi pan hi ve uh. Topa in thadah ngah ta hen. Halleluiah. Zawngkhal pian hong sak vua leh America ZPC unaute in a buak a hong pum buak a, sum kawm a a kibu thei ta hi ven. A ci tang hiang e. Topa in thadah ngah ta hen. Tua i mawk hi ven. Hong kipia sunsun pen lap gip hi liang e. A kha sum sunsun pen sum siangtho. Gawn theih dan om lo. An nek khit ciangah Sia Thang in, "A sa ci niang tui," ci se le. Sia Thang aw, ei gel bel a sa ci niang nek sa ne vet kei leng a sa ci zaw di vaw ka ci hi ve. Unaute tunin maw, bangbang hi taleh, mite in amau muhdan a gen zel. Tua pen tua ci, tua pen tua ci, tua pen tua ci. Amau ummawh dan gengen ahi ve, Pasian thu na le ummawh dan gengen uh ahi ve. Tua sangin ah a practical a Topa tawh a kikhawl mite. Sasan Mang Zolia khat na ngaihna. Bang hanga ngai tam cia, a gal a i kikup suk sam le bang hanga na hia. Ci leng ken kei um aw dan a nambat khatna Pasian kiangah thu ka ngen ci dia hi ve. Aina. Aina. Hi mawk hi ven. Tawm bang aman a kah zo pah hi liang ven. Ahi lo hia? Tua hi ciang mi khat pen amah a pastor a dong ding. Pa Gen bang ken mu in ka et cianga tangval sa mawk in, Pa Gen nungkum tawh na kikhai lua cin, na kifit mahmah cin, bang cin ahi a ka cih le bel ka kawng bang bel letmat 10 val ke lian ci ahi ve. Bang hi na hia ka cih le an nek khiam ci. Sia Ton in Pa Gen na leng in khiam le kei hong khiam vang ci. An nek khiam ci lian bang ha dong pah e maw. Ka et cianga pen dam lo mel pua lo dam lua. Hatsan di cih tel dong pah lian. Ka dot ciang aman a man lian hong gen pah. Tua mah banga tuni-a Pasian thu pen en ei sin dan, ei muh dan, ei siate gen dan, tua pa tua nu hong hilh dan cih tawh gengen sangin Jesu tawh kikhawl mite gen dan Lai Siangtho sungah sim ding om hi ven. Topa in thanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Si-in, kivui-in, thokikin, tua kikal tengah a tamtam hi ve, i pan ni a kipan. Vanah a kahtoh ding petmahte Olive mualah paito a, tua lai munah pen kei ngaihsut dana buai a kipia a dia lamen kai ve. Nungzui teng tawh a tawpna committee paita. Tua lai lian i gamin buaipih ahi ve. Tua lai liana Jesu thugen um zaw ding maw, Peter thugen um zaw ding ci-a a saikakna uh. A vek vua tu Olive mual a Topa van kahto ding hi ta. U le naute, tunin deihtak ngaihsun ni. Ngaihsutna khat la ni. Ngaihsutna khat la ni. Kei pen ka neu lai-a nau hong ap pa pen ka pu Son Go hi. Ahi tang tunin leitung mite ngaihsutna pen kitamlak lua mahmah ta ahih manin, tunin a Lai Siangtho sung la ni. Jesu nungzui 11, Judas Iskariot pa lo, si khin amah. Nungzuite tawh Olive mualah kam na nung kivaikhak ding hi ta. A kivaikhak ding pen bangci vaikhak ta? Note leitung khempeuh ah pai unla, nam khempeuh kiangah pai un. Bang hanga nam khempeuh kiangah pai un ci? Judah dahna leitungah a om laitaka Gentile-te kiangah pai kei unla, Samaria khuasung nawk kei un. A mangthang Judah mite kiang bekah ci-a thu gen ahih manin, ahi tang a sih tak ciangin singlamteh tungah khaikan hong om takteh tu kikal gen kik leng sau in cin. Mi khempeuh a dihin, zan lamin ka gen a, tatna le gupkhiatna ci om hi. Jesu singlamteh tungah si lian ahih manin, nang gupna na ngah zo hi ci-in i gam sungah kisalmon hi. I gam sungah kisalmon hi. Jesu Khazih pen singlamteh tungah a sih lian pen, tua singlamteh pen lampatna ahi a, lamtawpna. Kidawng ni, lampatna ahi a, lamtawpna. Singlamteh, singlamteh, khuavak ka muhcilna, Topa'n thanna ngah ta hen. Khuavak mucilin lam kipan hi ta. Lam kizik hi ta. Tua ahih manin tunin u le naute aw, nang le kei pen tawntung meikhuk sungah kia dih hi mah leng zong, tawntung bawlsiat thuak zo dih nuntakna zong nei lo. Mimawh misi hi in, i vekin misi hi hang a, Jesu sihna panin tua tatkhiatna ah pen na mai-ah lampi nih ka koih a, nang teel in ci-a teel theih nading a tatkhiatna. Tua dan hong khen dih ning. Tatkhiatna. Tua ahih manin Jesu si-in mi khempeuh tan la ci hang a, gupna thu gengen bang kul peuhmah hi a. Hih Lai Siangtho na ngaihsun uh. Tuni-in IS ten gupna vangam a ngah dia si leh? A ngah dia? Phongzuiten a ngah dia? Amau a dia Jesu si lo maw? Tua lai kikal lian pen i Zogam sungah i hilh dan pen mi lungdam nadin kitam hilh lo kha hi. U le naute, tuni-in hih thu gen dih ka hih manin ah deihtakin nong ngaihsak un. Tatna le gupkhiatna. Ei pen Eden huan panin na nek nin na si ding ci ahih man misi i hih manin misite in deihtel theihna a nei hia? Nei lo ahih manin tua mite pen deihtel thei dingin bang i cih kul? Si hihna pan nuntak phot kul. Tua ahih man nang le kei pen Topa in na mai-ah lampi nih om in nang teel in ci ahih manin misite in a teel thei dia? Teel thei lo ahih manin Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai ciangin minam khempeuh ka kiangah ka kai ding hi ci-in, sia tampite in amah a kikhai lian ciangin mi khempeuh lapto in ki-om hi ci-in sermon a Christian Living a dingin man lo ka ci kei. Ahi ta zongin Jesu hong kikhai lian ciangin, a sih lian ciangin kidalna kawmpek kiphelin nam deidanna teng khempeuh bei-in Sinai bual dan le vun at dan khempeuh tawh hong deidanna khempeuh kiphel ta a, mi khempeuh original sin, luahsuk mawhna nei-in deihtel theihna nei lo misi hihna pan tua pan nuntakna hong pia hi. Tua nuntakna in na mai-a om sihna le nuntakna lampi teel theih nading hi. Mi tampi takte in tua lampi pen gupkhiatna in gen ahih manin na theih man nang kigum khin hi ci-in sermon hi. Lai Siangtho in ah a umte in, a um a tui kiphumte in gupna ngah ci bek hi. Tui kiphumte in gupna ngah bel ci kei, um dingin kiphum ding ci. Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Um dingin kiphum ding a cih nak leh zong um peuh leng kiphum sese kul kei cih ding hi tuak lo hi. Tua pen Paunak Lai Siangtho sungah na pi na pute gamgi khin kei in a cih pen en i huang gamgi le i lo gamgi bekbek in i gengen a, tuate pen Christian Living a dingin man lo ka ci kei. Na pu na pate gamgi khin ken a cih pen tuni-in Sabbath gamgi om hi. Vun at gamgi om hi. Tembaw gamgi om hi. A lai-a singgah ne ken cih gamgi om hi. Tapa cih gamgi om hi. Pa hun gamgi om hi. Tapa hun gamgi om hi. Kha Siangtho hun gamgi om hi. Tuni nang koi munah teng na hiam cih theih ding kisam hi. Topa Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tulaitak ka omna gamgi pen America gamgi ahih manin kei zong tawmkhat kong America a pian hong kul hi. Nusiang bang phung i set nop hang kiset ngam lo pah hi. Bang hang hiam cih leh a busy lai ahi ding kilau hi. Hi lo hiam? Sia Thang tung kum thum thum vei kong pai kik ciang phung ka kai nawn kei ding ci kei, bang hang maw cia kuamah set theih mel la om lo a. A tua veve kai kei leh hoih zaw vak ka ci ei. Zan lamah ka boarding gen pai uh a ciamnuih gen in ah, Zomi khui kithoh ding tua lai-ah sia teng zong a pa dih dan a ka bawl ahi. Sia lampi bang pen a kul mahmah khat a om nak leh phung pai khong don se lo ding in ah, na sem ding, phung pai pai leh la lo ding, tua khan a kizang ding ci se dan kai ve. Sia Thang bang pen bel hehhuai ta le nuih cih taka nuih theihna khan, lungdam taka nuih theihna khan a kizang ding cih dan a ken deih ta na seh kai ve. Sia Khup bang pen deih taka lukhum pal khat khut in a mailam hi cih suk zezan in lusu khan khat a pasak ding cih dan. Cih dan a ken khat van na seh kai e. Siate a zong seh mah veng a damdam in gen ni tua pen. Khat veivei ei ngaihsutna sungah tatna le gupkhiatna kikalah ei deih dandan a kiseh tun, ken kei deih dan a ka seh pongmawk hanga kuamah nong la lo dih mawk ahi ve. Tun Zomi ka a kizaih dih hanga kei ka seh pongmawk a ka seh dan kuaman hong confirm lo mawk ahi ve, tu pen kei deih dan a ka hih hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciah tua Zomi ka i pah nop a le kua hih dan a i hih kul ding. I Sia Do Khup in hong lak le kipai dih hi bek ahi ve. Tua munah om hong ci le kihih dih bek ahi ve. Ama hong sawl dan a i hih tak cianga tua i Zomi khui sungah a kipah thei dih hi pan ahi ve. Tuma banga tunin Pasian a pen en ei deih dan a paipih kha e. Tatna le gupkhiatna na na mangngilh man uh hia? Tatna le gupkhiatna. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Topa Jesu pen singlamteh tungah a sihna pen amah pen lampi hi cin lampi a hong ta ahi ve, lampi hong ta. Boarding gen pana hong paisuk sanggamte, Salt Lake City pan hong pai sanggamte pen hong sermon ning ei. Pa Khual, koi a om a? Aw. Hiam ei. Hong sermon ning ei, a man hia. Pa Khualte aw, Nu Ciangte aw, sinkham kei un. Bollingen lampi a haihuai hoih mahmah in lampi kihong ta hi. Bollingen na tung khin hi. Vung vua, a man hia? A man hia tua? He tua hi ve. Jesu si khin hi, nang gupna na ngah khin hi. A umten ngah dih a ci ve. Topan thahatna ngah ta hen. Tua sihna in maw nun, misi hihna pan a hong tan khin ahih tak cianga, tua Calvary mual tatna lian in pen maw, hell gam tung dihte hong tawntung nuntakna mah hi ve. Tua sihna in hong tan kei le maw, hell gam a tawntunga ki-om thei lo ding. Tawntung, hell gamah tawntung si lo a na om theihna tatna hi veve hi tua zong. Tua ahih man na mai-ah tawntung si lo a bawlsiatna hell le tawntung a nuam vantung gam nih om ahih manin, nang teel in ci-in na mai-ah lampi nih om hi ci-in, teel thei dingin Calvary pan, a teel thei lo misi na hihna pan, a teel thei lo ui sen na hihna panin, amah a teel thei sen a aman hong tan ahi ve. Tun na teel dih lampi nih om ta ahi ve. Topan thahatna ngah ta hen. Tua lai mun kihilhkhial ahi, u le naute kihilhkhial ahi. Tua ahih man tuni-in ah Pa Khualte hong sermon kik ni, na ngai vo. Nu Ciang, Pa Khual, Bollingen le Nashville kikal haihuai hoih mahmah om hi, sinkham ken, tua haihuai dungtawnin pai-in na tung ding hi. A man hia tua? U le naute aw, Jesu pen nangmah le kei adingin suahtakna lampi hong hongpa hi. Topan thahatna ngah ta hen. Gen zel in, Calvary mual pen leitung mual thum om hi. Sinai mual om hi, thukham sawm piakna hi. Calvary mual om a, Jesu in nang le kei nuntakna i neih theih nadingin kiciamna thak a kipsak ka sisan la unla dawn un, mite mawhna a mai theih nadingah kiciamna thak a kipsak keima sisan ci-in, a sisan tawh kiciamna thak kipsak dingin Calvary mualah na hong sepsak a, tua kiciamna thak pen pia dingin Topa Jesu leitungah hong pai a, mi khatpeuh tui le kha tawh a suah kei a Pasian gam a lut kei ding hi cih pen kiciamna thak hi. Sabbath tangin ci nawn lo hi. Lai Siangtho sungah om mah hi. Tangin ci nawn lo hi. Tui le kha tawh suak in ci hi. Topan thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua kiciamna thak pen singlamteh tungah ama nuntakna le ama sisan in tua kiciamna thak, tui le kha tawh suahna thukhun pen ama sisan, ama nuntakna le ama sisan in kipsak hi. Tua ahih man Calvary mual pen na dam nading, ka dam nading zatui bawlna company hi. Topan thahatna ngah ta hen. I dam nop le a company ne ding maw, a zatui ne ding? A company nangvalh sak, nangvalh sawm leng kisi zaw lai ding ahi ve. Company ne ding maw, zatui ne ding? Calvary mualah a kibawl zatui pen tui le kha tawh suak in cih thukhun pen Jesu sisan in kipsak ahi hi. Tunin a si pen kei tawh kisai hi a citen, tua a sisan in a kipsak ama min a tui phumna pen i zat a kul hi zaw hi. A tui kizang a, a si kipai hi peuhmah loin, a tui in tua si, a si in tua tui kipsak ahih manin a si kipsak pen en i zat loh a phamawh ahi hi. Mi tampi takten singlamteh thupi sa in a tunga kikhaipa tel lo kha uh hi. Sisan thupi sa in a sisan neipa tel lo kha hi. Tua sisan neipa pen lei le van bawl a Topa, vante a khuta bawl a, lei le van a mang i Topa, leitung hong tuak ahih manin Jesu in Topa hi. Tua Topa bek mah Pasian a nei mite pen thupha ngah minam hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Ngeih zaw deuh in. Halleluiah. Halleluiah. Na hau dih hi hong ci leng amen pia zo dih cina, tua na hau in pen a sau vei mahmah le kum 90, kum 80. Tu laitakin ta inn hoih mahmah kei bang nei leng, a taktakin tuat leng tua ta inn sung pan bang hun ciang hiam ka luang kipuak ding hi lel. Tu laitaka i mawtaw neih hoih mahmahte pen i luang puakha ding zong hi thei lel. Leitung hauhna liatna tawh i kihehnepnep pongmawk hang leitung bangmah sau vei kei. Ahi hang tute tawh kihehnem kei ni ci keng, deih kang ci khang, deih mah hang. Ahi tang a dihkah zaw ah u le naute aw, a tawntung a vul thei lo thu zaw hi ei deih pen. Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man Calvary mualah mi tengteng a dihin kiciamna thak kipsakin nang le kei misi hihna pan hong tan a, nang minung ta hong suakta na hih manin na mai-ah sihna lampi le nuntakna lam teel thei dingin nang hong koih ta hi. Tua lampi ah pen tawntung nuntakna tui le kha tawh suak in ci hi. Tua thu pen Olive mualah nungzuite tawh a kikum hi. Kikum ahih manin Topa Jesu in thu pia a, note pai unla mite ka nungzui suaksak un. A lam nak a, a dian nak a le a man hi. Tha ngah pian nak le a man hi ci lo mawk hi. Pa, mite ka nungzui suaksak unla, hong zui sin vua leh, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na na phum un. Tua pen Jesu in Olive mualah a vaikhak hi. U le naute, tua vaikhak hi ciang Topa vanah kahto hi. Nungzuite hong ciah in ah Jerusalem ah ni 10 ngak uh hi. Ni 10 ni takte Pentecost ni hong hi a, tua ni tak ciang Kha Siangtho hong tungin Topa Jesu in a Sawltak a lian 1 neu 8na ah Kha Siangtho hong tun takte vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem pan kipan Judah gam, Samaria gam, leimong dong keima thu thei na hilh ding uh hi ci-in gen hi. Luka 24, a neu 44 pan 47na ah Jesu si-in kivui-in thokik ding a, Jerusalem pan kipanin ah minam khempeuh kiangah ama min tawh mawhmaina thu kihilh ding hi ci hi. Halleluiah. Khut khawng beng ni, Topa minthanna ngah ta hen. Zongsang mahmah sin vua khut bet khawng. Lawm mahmah le a kikhial lo dei ve. Aman Pasian ka bia ci lawp la sawm lo. Bangci khong di. Na sama jing. Amen. Topa thupha pia ta hen. Amen. Topa thupha pia ta hen. Nuning man hong gen tel thang a ing. Tu no nungpa pen OKC ah, OKC gen kei ni. I daram pen ken a pua ding ka hi ve. A yang ken pua thei lo ding ka ciang nong khak ding. Halleluiah. I daram pen mandal sat ziahziah ding. A sawm hi ung ei. Topan thupha pia ta hen. Ziau liang oi. Ai sun ding. Bang bang le a ging theina zong maw, khutbet zong maw, gualzawhna, a ging theina gualzawhna hi ei. Saul kumpipa maw, ciah kik in a ciah tak cianga Samuel kiang pana ciat a ciah tak ciang kha in tuam nai lo. Tam ngai tumte tawh kituahte kha in deih taka khauh taka ama tungtung ci ei ve. Tua hi tak cianga pen David hun lai-a tam ngai tum i cici pen ken ka ngaihsut dan tu lai tang pai le keyboard tum ding hi cia lamen kai ve. Topa Jesu la no tungah tuangin kingiamkhiat i cih ciang ken a kingiamkhiat lua a tuat lo. Tua late kumpite tuatna hi lo maw? Tua late kumpite tuatna hi lo maw? A etsakna om e. La pen lapi le lapa cih bang om lo. Lanu pen sakol, zuzu sakol. Lapa pen la a ci. A nam kibang lo a kipawlkhop cianga la piang pan ahi ve. Tua hong piang kha la in pen, tua hong piang kha la in pen a nu sun vet lo ahi ve. Sakol zuzu pana a piang ahi ve. A pa tuam ahi ve. Khiatna nei hi e. Tunin ka gen nopna pen a ging thei vanzat zong maw, deihtaka ngaihsun lecin Pasian in zang hi. Kha in zang hi. Topa in thanna ngah ta hen. Tua cianga man na sak le na khut na beng ziahziah ding. Halleluiah. Satan a gual lel hi ven. Topa in thanna ngah ta hen. Jesu thu i gente khut beng beng leng Satan a gual lel hi ven. Hi lo maw? Topa in minthanna ngah ta hen. Ko bang deihtak ka om maih lai vua, deihtak ka om maih pian vua, ka zawh pian lian uh cianga pen khuakha pakin ahi lam deuh a, a mel hoih ka sak maw lo vung buaite pawl dana ngaknu hong en phei phiupheu te khawngin deihtaka A le thu lian a ka tup paih lian vua cianga pen midang en lo, siate khawng en masa lo ko. Ka ngaihmawh lo ngaknu en sim ziau in, tua laitak tha ngah lua le pen ci khat i lungsim sungah pen ci nu mahmah le lai ve. Tua dana Jesu thu a kigen tak i ziahziah le cin pen Satan pen a guallel semsem ai ve. I nuntakna Satan a guallel semsem ai, Topan thana ngah ta hen. Satan a lam napi om lo, ei khiang mah om ai ve. Ei khiang mah om, a tawntungah ei khiang bek mah ut ai ve. Amah mun dang zong a ut hi lo. Khat veivei en bem kawm peuh, saluhawm sung peuh i hawlkhak ngeingai a, amah tua ut lo, ei sungah a ut ai ve mah. Pa Khup le nu Pau Khan Cingte pen Rih kimkot ding, singlamteh phut ding ci mawk. Amau Rih pai ngei lo ahih cianga, tuk lai hi lai Rih kim pen buan dihdih ahih tak cianga, kimkot peuhmah leng pen a kima pen hih tantana tum ding. Tua lai pen vial sagih bang kimkot peuhmah ni khat a i zawh ding hong hamsa lo ding. Tua ciah ken ngaihsunsun inah, Nu Cing aw, i Topa pen a gualzo Topa hi. Deihtak thu ngen leng a gei i tun lian ciang a kimkot khinin aman pom thei dih hi ka cih leh, thu ngen a khiang ka tun lian uh a, ka tuahkhak lian uh ciah kimkot khin a Topan hong pom in. Tak ciangah a gal khat bang gunkuang tawh singlamteh phut dia, gal kah ziau mu tawh gunkuang tawh. A phul ka tun ta kimkot hong kul nawn lo sia ve. Topan na hih khin. Topan thana ngah ta hen. Amah kha khi si ve, om veve mate. Halleluiah. Nungkum a i buhtang nek a zong Pa Khup in a kam dim a ne ta. Tu pen ken Nu Liang kiangah buhtang ne ni cih thu suak a le tang khat khawng ne leng zong hi ven ka ci le, aman sia tuan pun si keu di bang tul hi ven ci lai. A nasia veve, ei pawl pen a khauh pai veve. Hih pen maw a sia zong om tuan lo. Topa min tawh kisem khat peuhpeuh maw, mi khat in simmawhna hong pia kek zong maw, nang Pasian Jesu min tawh na na let khan lel lecin maw, damna cing lel hi. I Jesu min pen maw neutral ai ve tua, hih lam bel auto gear om in a, auto gear vingveng hin. Mawtaw pen tua manual te pen amah neutral a kikoih ai ve. Clutch kisik in tua neutral pana deihdeihna kithu e. Deihdeihna thu mai ci om lo, a lampi tawh kituak a kithu e. A lampi tawh kituak a i thu thei kei leh a ki accident lianlian dih ai ve. Lamto dih bang four khawng a koih mawk in a deihtakin liva sik leng a kibek dih ai ve. Neutral, deih dandana thu thei. A yang i Topa pen neutral in deih dandana thu thei, deih dandana a thu hi loin a kituak dandana giang thu sak ai. Topan thana ngah ta hen. I Topa lamdang lua, i Topa lamdang lua. Halleluiah. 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 Topa Jesu min thana ngah ta hen. Singlei a Khup Sing zi pen a numeina hoih lo, pai lo. Sathau nilh in thu ngetsak in, pai hi mawk ai ve. Jesu min tawh sathau nilh, a numeina pen pai lo, a khasim vai pen pai lo, a mai bang dup kei, sathau nilh thu ngetsak, a pai ngei lo pen pai. Zimte a pi Vanrami pen a khasim ngeina pen pai, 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 pai zaw. A pai, pai pen Jesu min mah tawh sathau nilh in thu ngen leuleu in, a pai, pai pen kang hi leuleu ai ve. Leitung zatui hi le bel sungtholza i nek le pen, sungtholza pen a thol laitaka ne leng kisi zo dih ai ve. A yang Jesu zatui pen a paipai a dia a kanna, a kang a dia a paina hi se ve, mun khempeuh kizang thei. Topa Jesu min thana ngah ta hen. Jesu zatui pen lu tawh ta kituak, numei tawh la kituak. Sawbuai sena a mun gen kha pahpah ing, siahuan khat in Mizo pau le hai hot lua, a lungmang pahpah. Tu le nupi khat hong pai in sul damdawi, sul zatui, numei na zatui bawl, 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 amah Mizote hin. A tunu pen a pa mah a naukap a don kala khat pa va pai phei in, ka pu kei zatui dih e a ci le, oh, he, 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 na ne uh ci. Pu koi ci nek dih ci. Na lup dih ciang ne ze lo ci ve. Tu tak cianga, a tupa pai, a pai khit tak cianga tua a zatui la dih duang pai, ka pu, koi a mia ka zatui ka ci e. Dena pa ka pe khin ve le. A lo ei mah nanga khoi a nge a thawh ta kang cu ka khe lo a ni ci. A nek, a zatui bel a nek bel ne ven cin maw ta koi lai, a koi lai keke ka na sem tam maw ci. Leitung zatui pen maw, kituahna mun om in kituah lohna mun om. Penicillin bang a kituak lote dia sihna, a kituakte dia damna. A yang Jesu pen maw, na taksa din damna, halleluiah. Na kha din damna, halleluiah. Na nuntakna adingin gualzawhna. Halleluiah. Halleluiah. A iang tua gualzawhna Jesu pen nang deihdana zui ding hi loin ama deihdana zui ding. Tulaitak Zomite le Khristiante na ei deihdana zuih sawm e. Ei deihdana zuih sawm. Nau bang i ap cianga siahuan hi ding, vanleng hawl ding cia ap hi ve. Lai Siangtho in tu ci lopi. A nu le a pa upna zomin sia le pha a theih ma a gupna ngah theihna ding a ci ve. Guai duhthawh lo lawmlawm hi ve. Jesu sisan tawh kong tuam hi ci kei in, i mun khempeuh Jesu sisan tawh tuam liang hi ve. Jesu sisan pen suangte singte tan dingin a si hia? Si lopi, ama mun a zat ding hi ven. A khoi a nge a thawh ta kang le. Topa min a nang a ta. Ama mun om e. A khoi a nge a thawh ta kang. Unaute tuni-in tatna le gupkhiatna Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Mi khat tui kia, Suandam tui kia, Pa Khup in mau khat khak. Hei, Suandam, hih hong man o, hih hong man o. Suandam, nangman hong gupkhia in. Hong man o. A guallel tak man nuam keng ci leh a suakta dia? A suakta dia? A gua man leh a suakta dia? A gua in gum maw, Pa Khup in gum? Pa Khup in gum hi napi in, aman a gupna dia bang zang? A gua na man kei leh a suakta dia? Tua ahih manin a gumpa in khauhual a zat leh khauhual na man ding. Gua a zat leh gua na man ding. Sing a zat leh sing na man ding. Jesu in nang hong gupna dia a zat bangbang lungdam taka na zuih dia hi ve. Topa in thanna ngah ta hen. Halleluiah. Jesu a zat bangbang na zuih dia hi ve. Ei bel khat veivei ei deih dan bek deih, America naupangte tawh kibang. America naupangte in Jesu cih zong thei masa lo, Halleluiah cih zong thei masa lo, no cih thei masa liang. A iang hih laite bel hi kenteh, Topa in thupha pia ta hen. Ei a te bel Israel mi tawh ngai un ci hilh dihte mawk hi ciang maw. Ong muang mahmah ing. Kiensin vua, muanhuai mang na kici vua. Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. A zat bangbang. Tua ahih manin Olive mualah a committee tai ve. Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tui na phum in a cih khit teh Topa van a kahto ta. Tua hileh nungzuite siapa kua? Peter-te Lai Siangtho sang siapipa kua? Halleluiah. Mi sattuang lam i zuih sangin Jesu sattuang lam mah hoih zaw e. Topa in thanna ngah ta hen. Halleluiah. Amau Jesu tawh ngaihsun dih ve u le nau tuni a. Mihingte i lungmuan nading pen a tuamtuam ahi ve. Aizawl a mi khat square, koi lai a veng tel nawn keng ei. Tua pan pen piangthak mun lo mahmah i cih a sanggamte in um nawn lo. Pianthakna 25 vei pianthakna Silver Jubilee suang bang phut hi zen sa bai. Piangthak zel a i cih a kuaman um nawn lo. A um nawn lo tak ciang aman hici gen. Tutung bel hong um taktak ta un. Ka pianthak dan pen khauh pai mahmah in ka khitui kia zong pen a lomlomin tak ziahziah hi ci se hi. A lomin a tak zong hoih lo ci kei veng aw, hoih mah ve. Ai ta zongin Jesu sattuang lam ahi ding thupi e. Jesu tawh a kikhawl ngekngek a Jesu kianga sangkahte. Jesu vana a kahto zawh ni 10 a phak cianga Jerusalem ah Jesu in a gen amah kha pumpi tawh hong pai ta. Leitung bei dong hong nusia kei ning ei a ci pan zuau gen loin kimu thei lo kha pumpi tawh hong pai ta. Topa in thanna ngah ta hen. Tuni hong ompih Kha Siangtho nuam i sakna Kha Siangtho pen Jesu in kei hing ci takte Kha Siangtho min bang? Kha Siangtho min bang? Halleluiah. Tua Kha Siangtho hong pai ta. Hong pai takte Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh na ngai uh leh Pa, Ta, Kha Siangtho ci-in tui sungah na phum in ci lo. Pa, Ta, Kha Siangtho i a min tawh Tui sungah na phum in. Tun pai pah phangphang un ci lo. Tun pai pah un la ci hi lo. Khat veivei in Pasian thu ken gen le hong siam zaw vang peuh ci mawkmawk in, siam zawk zong tawh lo, siam lo zawk zong a thunei pan hong sawl ding thupi. Topa'n thahatna ngah ta hen. Pai pah un ci, Kha Siangtho na ngak un ci-in Kha Siangtho ngak in. Pasian a Tapa um mi khempeuh kisia lo nuntak tawntungna ngah nadingin Tapa khat bek piak dong leitung mite a it hi. Johan at. At phei leuleu. Johan bekbek in, Johan lian 1 neu 10, amah leitung a om a, leitung ama bawl ahi, leitung mite in amah thei lo, a thei kei hi ci. At phei, a Tapa khat bek piak dong leitung mite a it hi ci. At leuleu. Johan a lian 16 a neu 12, 13 ah Kha Siangtho hong tun ciangin, tun hong gen leng na tel zo kei ding uh hi. Kha Siangtho hong tun ciangin thuman thutak na tel ding uh hi. Kha Siangtho hong tungin Johan Kurai, Jesu sawldan na sem ahih man leitung mite in sang thei loin Patmos tuikulh ah thungkia. A kiat takte Johan lau cih taka lau. Jesu tawh a kikhol lai-in Johan pen Jesu in it maw it lo? Sia Khup, Johan pen Jesu it nungzuipa ci sese hi ve. Johan pen kingeksak deuh in ah Jesu awmtung bangah lup nuam ci hi ve. Jesu kihta lo lua a man. Jesu tawh kikhawl lumkhawm a awmtung banga lum. Ai ta zong Patmos tuikulh takte a Lai Siangtho na sim lecin, Mangmuhna a lian 1 a neu 12 pan na ensuk lecin, kei hong sapna aw mu dingin amah ka et leh a kam sungah lang nih hiam namsau pen hong pusuak ci hi ve. Ama pumpi pen pumsa a ki, bangci dia ki-em in sik ba a siangtho thu hong gen. A sam hong gen. Tu khit tak ciangah amah ka et tak ciangin misi bangin a khe ah ka puksuk ci hi ve. Lau lua puksuk amah. Thei lo aman. Thei lo. Tu takte tua a lau luata a puk, a puksuk takte tua a kihtak Pasian pen ama kiangah hong pai in ah, amah in ka tungah a khut taklam hong nga a, lau kei in, kei a masa pen le a nanung pen ka hi hi. Kei kong si a, tu-in a nungta mi ka hi hi hong ci hi ci hi ve. Topa'n thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kong si a, tu-in a nungta mi ka hi hi. Sihna le misite gam sung keima khut nuai-ah om hi hong ci hi ci mawk ahi ve. Tua pa pen, tua Johan muh Pasian in bang ci ta, kei kong si a ci ahih manin, Patmos tuikulh ah Johan in a muh Pasian pen kua na hi? Kua na hi? Bang hanga amah lau? U le naute, u le naute, Jesu leitungah Kha Siangtho tawh Mary pum sungah hong lut a, mihing bang hong piangin, mihing bangin a kikholhpih pa, mihing mah hi mai maw a cih pa pen Pasian na hi mawk ahi ve. Topa'n thahatna ngah ta hen. A Pasian hihna tawh hong kilat takte Johan na leng lau mawk ahi ve. A lau takte lau ken, keimah hing, a patna le a tawpna pa hing, kei hong si ngei hing, tu-a nungta mi hing, hong en in. Sihna le misite gam keima khut nuai-ah om hi a cih takte, a nung a zui den Jesu ahi lam tel ahih tak cianga Patmos tuikulh pan hong pai kha in, Johan a lian 1, Johan masa, Johan nihna i cih, Johan masa ah a lian 1, 2, 3, 4, 5 ciang om. A lian 5na a neu 20 ah tua Jesu pen bang hi ta? Pasian taktak hi. Topa'n thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Tua Jesu pen Pasian taktak hi. 21na bang at, Johan masa pen a lian 5 ciang om. Tua pen a lian 5 neu 20na. Amah a lian 5na a neu 21 dong om. Tua pen Jesu pen Pasian taktak hi cih pen a neu 20na, 21na a ki-at a theite in khut lam. Halleluiah. Ka itte aw, bang hi ta? Milim na biak khak loh nadingin na kidawm un. Topa'n thahatna ngah ta hen. Bang hang? Tua Jesu pen Pasian a ci lote pen milim bia hi a ci ahi ve. Babulon pana hong paikhia milim biate hi. Tua panin taikhia un a ci ahi ve. Halleluiah. Hih a sa teng khut lang. Khut beng ni, Topa'n thanna ngah ta hen. Ama thugen nuam ahi ve. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. U le naute, tapa ci a tam penpen Johan hi. Patmos tuikulh pan hong taikhak takte tua Jesu pen Pasian taktak hi ci a at pa Johan mah hi, Topa'n thanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni in i gen nop bulpi pen Jesu gen um zaw ding maw, Peter gen um zaw ding, i gam sungin a buaipih thu gen ding hi. Kha Siangtho tawh kidim takteh, singlamteh tungah na thahpa uh pen mite in zukham hong sa ta. Hong lam hong diang zong hi ve. A lumlum zong om ve. Kha nasepna bel ken teh theih om sa lo kai ve. Teh theih dan om lo. Na lawp dandan in lam aw hoih kei deuh cih zong om kei ei. Ei pawl bel a sit sizi bel hat bilbel hi ve. Na lungsim khempeuh tawh na lam mah ken thupi sa leuleu ung tua pen. Siam deuh siam lo deuh zong phamawh kei, i kiphukha ngeingai phot zong maw. Lam tua la kiphukha gawpa. Gimgawp ci zong om lo hi. Dalkhai-a i Nu Cing Lun Ciang, Ciang, Lun Ciang u bang a ha tattan mang a lam ahi ve. Lawmten ha tattan lo a Pasian phat theih mah hi ven cia a ko hanga tun vapa la om ni ne in mete. Thu ngen ngen in nui zel in kap zel in vak zel in a inn lan hoih hoih luai mai. Pasian ha kitan khop a a phat ngamten pen Pasian in pen om hi cia dan nek di pe lele ve, Topan thanna ngah ta hen. Liannute khua a suk a to a i kaih hi ven. Khuangphah khuanawl banga hong pai thei nawn lo, vakhe hong tona hong om linglenga. Sun lang khawng tate thu ngena hong dam kika kileh kika tutunga khuangphahte gan sagih dong go kai ve vung. Nisima gan gawh lawmlawm zong nuamsap kei, America mahmah bang. A phei khat kikhai na sing cia khan a sem tengin ne hi lailai. Amah kha dan hi mawk ai cia mu. Khai Thang in bel nang nungzui nuam ing cia bang hang maw ka cih leh nang kiangah antan thunget sang sagawh dan tam ka sa zaw se. Amah ahi mah hi ven. An ne kici khawng maw. Topa Jesu mahmah in mi kongkha kiangah dingin kivin ka om hi. Mi khat pen ka aw za ka kong, a kong hon leh amah tawh bang ci ta. He he, an nek masak dih beng mahmah na gen hi ven. En an nek gengente khawng nuisan mawkmawk. An nek dih a gen hi ven, an nekte thuthuak kigen pan ven. Ning in a kong gawh a lawm maite tawh hi kei lo a guakin hin bah khawm ni ka ci hi ve man. Gawh thuah kul lo dia cia aina ningte ak bang go go nge. An ne khawm tui dawn khawm kam di ci ven. Tuni in Jesu le a nungzuite na lengin thuthuk a kikupkhopte an nekna ci en tam mu e. Tuma ban tuni in i kha an nek, taksa an nek mahmah zong veve in maw. Hih khop teamwork cih pen Topan na deih mah hi cih zong pen lungsim sungah koih zel ni. Teamwork a nei siam ni Topan thupha hong pia ta hen. Tua nungzuite pen a lum tawh a diang tawh hong om kei ta, a kilumlet tawh hong om kei ta, kamtuam hong pau hong awng kei ta. Tua laitak ciah Judah gamah a simmawh a pai pawlkhat om. Hei, tua lai-ah ei Pasian tate i theih dih khat om ei. A simmawh a pai nuam pawlkhat, a lamen a pai nuam pawlkhat, a huiphan nuam a pai pawlkhat. Tuate bel amau na hawl kha lo leuleu. Tua teng mah Kha Siangtho in mansuk ahi ve, Topan thanna ngah ta hen. Khat veivei nang gal en nuam zong om ding, hong ko nuam zong om ding, hong bawlsia nuam zong om ding, phamawh lo. Pasian khuan piak lo ah piang zo khat zong om lo. Tuate bel nang tawh kisai lo, nang Pasian phat ding, itna tawh thu gen ding, Topan thanna ngah ta hen. Na thupna le na kalsuan dan mite dong huipha nang ko sia zong na heh kul lo. Khat veivei kha thusuak khawng i pulak a mi in hong um pak lo a i heh pian le pen kha thusuak lo, ei thusuak i tei ve. Topa kiang pan i nak le hehna dih om lo i gen khit teh a man hi ziau. Um nuam le um, um nuam kei um lo. Aina. Ai dia. Halleluiah. Kha Siangtho na sem lua, na sem lua. Na sem lua khut beng vua le Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Kha Siangtho na a sep lua tak ciangah bang thu hong piang? Oi, hiten zu kha mei, hiten zu kha mei ci ta. Hiten zu kha mei. Peter hong dingto. Kei um hon a tutsa gena um lo pong e. Lai Siangtho dingto bel ci kei. Kei ummawh dan bang a pen tutphah tung khawng ding to lai dih. Na ummawh bang hun hi ta en zukham hi lo hi. Zingsang lam hi ci. Amau zingsang lamah zu an na ne lo dan hi tuak. Topa min thanna ngah ta hen. Khat le khat ki-en in lawmten zingsang lam zu ne kei vua na kici vo. Topa thupha pia ta hen. Amau zing zu ne lo dan ahi ve. Kha Siangtho a ngah vua kipan ne lo suak, nitak lamah nete nong ne lo suak ci lailai ve. Topan thupha pia ta hen. Khaithang Tonsim ah om inah, Pu Khaithang bang pawlpi om na hia ka cih leh, UPC mah om hang e upa vaw. A pi le si la hat zo kang in cin a zu lam lim zat bilbel ung ci se. UPC hi kei, UPC hi. Topa thanak a ta hen. Tuleh Peter ding to ta, hei! Note ngaihsut danin zukham kai kei uh hi. Singlamteh tungah na thah uh Jesu pen bangin kibawl cei ta? Topa le Khrist, Topa le Kha Siangtho kibawl khitna thu Israel mite thei ta un. Topa i sin khin ve denin Topa pen kua hi pahpah ta? He, tua Jesu pen banga nei dih cei ta? Pasian a nei minam. Halleluiah. Lei le van a bawlpa Topa hi a cina. Halleluiah. Tua Topa pen Pasian man hi a cina. Jesu in kua hi ta? Topa ahih manin tua Topa pen lei le van a bawlpa na hi e. Singlamteh tungah sipa pen Topa le Kha Siangtho kibawl hi cin Israel mite in thei ta un a cih takte. Khut beng thei. Halleluiah. Singlamteh tungah sipa pen Topa le ci ahih manin Lai Siangtho To bangzah om? To bangzah om? To bangzah om? Lai Siangtho sungah bel khat om. To dang zong ka deih lo Jesu bek, ka tuanna tembaw a hoi zongin ka lau lo. A cih la pen Tonsimah Hangthawn Tuangte in a kikhen in a 95 kum a. Ken hih la To dang zong ka deih lo Jesu bek cih mawkmawk pen a no a dih, no na phuah uh maw ka cih leh he ci. Ahi ko a dih hi mai lo maw, to dang zong, to dang, Jesu lo buang to dang deih lo, Jesu bek to deih cih mawk pen ko la dih hi lo maw le ka cih leh, hi mawk mai ve, Lai Siangtho tawh kituak a ka phuah hi mawk a ci seng hi hale. A Lai Siangtho tawh kituak peuh hong kipia liang hi va, Topa thanna ngah ta hen. Khat le khat na lawng inla, na kilawng unla, na om ningneng hang Lai Siangtho tawh kituak hang na kici va. Topa thupha pia ta hen. Halleluiah, Lai Siangtho tawh kituak hang. Tua hi vaw i kipahna, Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Singlamteh tungah sipa bek mah Topa la hi, amah lian pen. Kha Siangtho long hi a cih takte, tua Jesu kicipa tungah bang hihna kim ta? Topa hihna zong amah mah Topa hi a ci ahi ve. Amah mah Tapa hi a ci ahi ve. Amah mah Kha Siangtho hi a ci ahi ta ve. Tua Jesu tungah Pa hihna, Ta hihna, Kha hihna kim hi ci a gen ahi ve le. Topa thanna ngah ta hen. U le naute, nih le thum kikhawm a khat hi lo zaw in, a vanglian Pasian ahih manin amah khat tungah Pa hihna, Ta hihna, Kha hihna kim hi zaw ve aw. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih mana na thah uh Jesu pen Topa le Kha Siangtho kibawl hi cin thei ta un. A cih takte amah a lungsim vuh banga na ta. Lungsim vut kham leng a nungta lai om dia? Lungtang kidawt kham phei leh a nungta lai om dia? Om lo ding aw, a lungtang uh vuh banga na ta kap ziahziah ding uh ahi ve. Ei pawl khulset hi le bel lawhcing sak mahmah dih ve. Kihual ngeingai din, puk phangphang din, kap kei dih. Tua dan a lawhcing dana kituat pian ahi ve i gamah. Aina, aina. Mi tam a kah le tutung bel ka khitui pen naktak mahmah hi cih hoi kidem dan ahi ve aina. Ahi hang Peter camping, first camping, camping masa penpen a mun Jerusalem, speaker Peter. Tuni in ahi a Zomite le thu-um mi khempeuh ten camp i bawl a, crusade i bawl a, effort i bawl hi. Tua teng khempeuh ah a masa penpen camping siapa pen Peter hi. A mun pen Jerusalem hi. A sangkahna a sang siapipa pen Jesu hi. Topa in thanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Leitungah pilna khang lo mahmah ta ahih man Jesu na leng a ki-awl lo ta hi. Lawmten Jesu tawh kimu leng, Topa, nang na thu bel thu sa lo deuh ve tawh ka ci dih a ci bang om veve hi ve. Ama sangkahna a sang siapipa Jesu hi. A kembawlna pen Jerusalem hi. Speaker pen Peter hi. Mite kiangah a thugen masak penpen pen tua singlamteh tungah na thahpa uh Jesu pen Topa le Kha Siangtho la hi. Tua na thahpa uh pen Pa la hi, Ta le Kha Siangtho la hi. Gen. A gen takteh mite a lungsim uh vuh banga na ta ahih tak cianga, tua leh kote bangci gamtan mawk ding a cih takteh, na mawhna hong kimaisak thei, na mawhna hong kisik unla. Kisik un cih laitak lian ahi ve, i ngaihsut a kisam. Ka pu in ah mi bawng na sat lum kha in kei kisik cih bang thei dia? Ai thei dia? Ai thei dia? Sia Adam in mi sui kha in kei kisik cih bang thei dia? Adam mawhna nang na kisik thei dia? Nang pen a bawl mawh nei hi lo zaw in, a hisa a piang mawh nei na hi ve. Mizo pau in tihsual i ni lo a, nisual. Nang mawh bawl a mi mawh hi loin, a mi mawhsa piang na hi ve. Adam in singgah ne kisik takin cih bang thei dia? A kisik dih uh bang. A kisik dih uh bang. Exodus Paikhiatna a lian 3 a neu 14, 15 ah Israel mite kiangah va pai inla ka mite pen Egypt gam pan Canaan gam ciahpih in a kahna ka mu khin hi Pasian a cih takteh, Moses in Topa na min bang a hiam a cih takteh, kei pen kei ka hi. Halleluiah. Adam khia kei ci-in kipulak in, Moses khia kei ci-in kipulak a, Jacob te, Abraham te, Isaac te, Jacob te khia kei ci-a kipulak tawntung Jehovah Pasian. Topa Jesu leitung hong tuak in ah, Johan a lian 8 a neu 24 ah, kei pen kei ka hih lam nong theih kei uh leh na mawhna na sihpih ding uh hi. Si dingin kong lamen hi ci lo, na na ngai vo. Topa Jesu kammal bang a deihna hi ding? Kei pen, a Lai Siangtho na ciapteh nop leh Johan a lian 8 a neu 24. Kei pen kei ka hih lam nong up kei uh leh, a tomin sim ziau ning. Na mawhna na sihpih ding uh ahih manin cih khawng a pai hi. Kei ka hih lam nong theih kei uh leh na mawhna na si ding uh hi ci. A deihna bang? Jesu in tanglai pekpek a Moses kiangah kei ci-a kipulak tawntung Jehovah Pasian ka hih lam nong theih kei leh na mawhna na si ding a ci ahi ve. Ahi dia? Ahi dia? Amen ci pongte ve vawle. Topa'n thupha pia ta hen. Tanglai pek a kei a kici den Pasian ka hih lam nong theih kei uh na mawhna na si ding uh hi ci-in, Israel mite in a Pasian uh na na sang lo. I Pasian sang lo, singlamteh tawh that uh. Amau kisik theih bang, Pasian a san khak lo kisik kul ta. U le naute, tuni-in tua Jesu pen na lal pen le na kumpipa, na Pasian a na san kei leh Babylon gam sungah a kiteng lai hi zaw. Tua ahih man amaute kiang pan paikha unla, a siangtho lo lawng kei un cih pen Pasian maan biakna ahi lo. Tua Pasian maan biak khak loh thupna khempeuh pen a siangtho lo na hi a, tua pan paikhia unla, a siangtho ahi Pasian maan bia un a ci hi. Topa'n thupha ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi leh, tua hi leh amaute Jesu min tawh kituiphum mawk uh. A thugen hong zom, hong zom, hong zom in hong zopzop tak ciangah, hih gilo khang mite gimthuak bang na thuak loh nadingun, nomaute na suahtakna ding lampi zong ciat un, hong cih pen tuni-ah i thulu hi ta hi ve. I thulu a tung petpet hi hang ei, na na dah kei vo. Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Dosian tawh ka kithuah lai a deihtak a lusu ahi ve. Ei pawl pen lusu le lusu dan ut lo in ah. Khe kong tangsak sei. Na lusuk le lusu ngam ding. Topa minthanna ngah ta hen. Kikhopna lap kei lo a ciang pia zong se lo ding. Tuni hong kai kha meng ci lel ding. Ei pen tua ci kha in ah, tua long tua sam in, tua tawh kiho mawk in ah, ci a in ah ciang pia zong se. A ciang phial zong lo, a man a pai ding. Topa'n thana ngah ta hen. Halleluiah. Phung bang sia leng, aw sia, phung kiset thei maw? Na man loh dih lau a ci sese. Ka man kei le la lo dih le zong set pongpong ve. Ka co ceu, Topa'n thana ngah ta hen. Halleluiah. Ka man kei na la lo dih le kai. Kong setset le kingah lo ci pong maw? A phung lai om gige a nong setset ngah lo dih um kei lua, kihing khemkhem kei ni. Kawlgam pan hi ta cia kihing khemkhem liang lo dih ve. Theitui nek bang khong nang Kawlgam pan hi a duh vak te cia kipia sese. A thak kipia lel dih e. Topa'n thana ngah ta hen. Halleluiah. Bangbang le leitung mite in amau ngaihsutna tawh pai thei. Tua ahih manin gilo khang mite gimthuak nading, na thuak khak loh nading, nomau mahmah lampi zong un a cih takteh, lampi dang zong lo mawk in mi hong kituiphum in tua ni bangzah kibehlap ci ta. 3000 kibehlap ci, Topa'n thana ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah. Pawlkhat ten 3000 ahih tak ciangin a phumphum le zo man ken cin a thei hi inteh ci ahi ve. Lai Siangtho a thei hi inteh ci lo lel hi ven. Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Topa adin kum 1000 in ni khat ahi zong, ni khat in kum 1000 ahi zong ci khong en deihtak kan cih taka kan in a kan theithei kidem hi ve. Ei adin a ci lopi, Topa adin hi le, ama adin le ei tawh kisai lopi. Om hi sia leng man le lo ma tua kan kan sang. Topa'n minthanna ngah ta hen. Ama adin en kan kan in ei ut dan teka kan in kinial ngeingai kinken pong. Ama adin ci le lo maw. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Buai ding buai lo, buai loh ding teng buaipi. Halleluiah. Tua hi lo. Mite na suahtak nading lampi dang mu lo, mi 3000 kituiphum uh ci. Tua ahih leh Peter sawl mang zaw ding maw, Jesu sawl mang zaw ding cih i gam sung dotna tampi tak om thu. Khatvei deuh bangin ah bang thu kigen hiam cih leh, a phumpan Pa, Ta, Kha Siangtho ci-in a kiphumte pen Jesu min na hi ziau lel hi ci se. A Jesu min hi vehveh dih, a Jesu min ci suk lel hi lel lo maw? Hi lel lo maw? A phumpan Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh kong phum hi ci ding a, a kiphumte pen Jesu min na hi ding hi ci ahi ve. A Lai Siangtho tua dan a ci hia? A bang dan a kici lo pipi tawh lungdam hi a le. A om lo pipi tawh kilungdam mahmah hi ve. Ka gen zel mahmah kei, ka lawmpa, khanglam kam lai vua ka lawmpa pen lai ngai. Deihtak a hong lampi in ko bel ka lawmnute in hong khak ahih cianga, melhoih nonote in hong khak ahih cianga pen ko pen ka lai uh lampih pahpah e. Ka lawmpa in zong hong lampih vial in, lawm bang lai e ka cih leh thei lo ci mawk ahi, bang dan na thei lo lampih na hia ka cih leh, no lam pahpah a dan ahih leh ci ci mawk. Hong si nawn le cia ka hon vua leh, 1980 March kha 15 ni-in na pa si hi ci ci nan lai hong tung ahi ve. U le naute, tuni in maw, hih tawi Lai Siangtho sungah maw, sihna zong a om ahi ve. Nuntakna bekbek hi lo, sihna zong a om ahi ve. Tawntung sihna zong a om ahi ve. Na mawh mai lo vantung gam a tung dia? Mawh mai lo vantung gam a tung dia? Tung lo ding a man, na mawhna a mai nading bang ci ta? Jesu min a kituiphum un ci ahi ve. Tua pen na kipum nop kei le maw, sihna a kipua hi mai ven. Goliath in maw, a kuah tem tawh amah si ahi ve. Ai dia ngai. Nei mut bel suak nai kei. Topan thupha hong pia ta hen. Unaute, Lai Siangtho sungah maw, nuntakna bek a om hi lo, sihna zong a om ahi ve. Tua ahih man ka lawmpa in pen bel a pa sihna pen lampih mawk ahi ve. Khat veivei sihna ding peuh kilampih thei hi. A lam man mahmah tawn phot ni ei, Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Tua hi leh, khut beng mah ve vua le. Zong a lau liang nei vua le. Na tu ci vua le 70 kum khawng a tuiphum pawlpite in makai ding lamang gai dei mu. Halleluiah. No turn back cih khat om hi lo, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi leh, tua hi leh, Peter in Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh phum un ci a, hi loin Jesu in ci a. Peter la Jesu min tawh phum a, kua thu zui zaw ding? Deihmang pai pak o. Tun deihmang thu khat dong dih kai ve. 10 le 10 gawm bangzah? A phi a pa na hia? Amah laihuan hi ta hi ve, exam hi ta amah. Hualmak a kei theih bel, Hualmak a nasem dek tun ken interview a ci hi ta. 10 le 10 gawm bangzah? A man na hia? A man hia? Mat a ngah dia? E, mat a ngah dia, i kammal na ngai vua leh. 10 le 10 gawm bangzah? Amen. Halleluiah. Topa phatna ngah ta hen. 10 le 10 gawm bangzah hong cih kik pen ka thu a mang ahi a mang lo? A phi pa hia pa lo? Pa lo. Tua mah bangah u le naute, Jesu in a sawl dan maw, Jesu sawl dan le Peter sep dan pen a kibang lo hi lo. Jesu in Pa min tawh, Pa, Ta, Kha Siangtho ci-in phum in ci lo. Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh, a min tawh phum in ci ven. Topa phatna ngah ta hen. Ken deihmang sawl dih na, kei pen ka pa pen Lian Nang ahi ve. Kei min pen bang ei ta? Lian Nang tapa min bang? Ka tapa min pen Sian, Khat Sian ahi ve. Khat Sian pa min bang? Halleluiah. Ken deihmang sawl dih, Lian Nang tapa min tawh, Khat Sian pa min tawh tui va phum in ci leng, Lian Nang tapa min le Khat Sian pa min tawh kong phum hi a ci a, phum suk leh ka min a pa hia? Pa lo. Tua ahih manin tunin Peter thu le Jesu thu a kituak lo hi lo a, Jesu in a sawl dan lianin Peter in Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh ci ahih manin Pa i min Jesu hi cih tel a man. Tel ahih man singlamteh tunga si pa bek mah Topa le Kha Siangtho hi a ci ve. Halleluiah. Tua Jesu pen Pa lah hi, Ta lah hi, Kha Siangtho lah hi cih tel ahih cianga, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min pen Jesu hi cih tel ahih cianga, Jesu sawl dan lianin Peter in a sem hi. Topa phatna ngah ta hen. Hih lai munah dotna khat om thei a. Pa, Ta, Kha Siangtho ci leng Jesu huam kha lel lo maw? Amen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam lua na tu aw. Pa ci leng Jesu ahi na? He, ahi na? Hi mah. Ahi na? Ta zong Jesu ahi na? Kha Siangtho zong Jesu ahi na? Pa, Ta, Kha Siangtho ci leng Jesu huam kha lel hi lo maw leh? Huam kha lel hi lo maw leh? Huam kha napi in Lai Siangtho in a huam in phum in ci lo, a min in phum in ci. A huam in phum in ci lo, a min in phum in ci ahi ve. Halleluiah. A huam ah phum dih hi lel maw? Suangpi ci leng Jesu mah. Tukhumna kong ci leng Jesu mah. Tuuno ci leng Jesu mah. Lenggui ci leng, kei lenggui hing ci, lenggui ci leng Jesu mah. David tapa ci leng zong David tapa kici Jesu mah. Mihing tapa ci leng zong Jesu mah. Pasian tapa ci-in kigen leng Jesu mah. Tuate ahihna le a huam khakna. Lai Siangtho a huam in phum in ci loin a min in phum in. Pa pen a min hi loin ahihna. Halleluiah. Topa phatna ngah ta hen. Jesu sawl danin Peter in a sem hi zaw hi. Jesu sawl danin sem kei peuhmah le a lawm teng 10 om lai hi ven, tua tengin i Topa hong sawl dan hi kei ci amau kinial dih ven. Ei pawl pen a man pipi bang kinial a utte hi ven. I deih pipi agenda bang lawmte in hong thohkhak leh nial nuam hamtang cih dan. A thaukhante zong hong gen himhim ningin ci teitei lai. Bang tum lua agenda peuh zan tha paipai a gen hi ve. Hi lo hia? A no kong cihna zong hi tuan lo in zong hi lo tuan lo dan ahi ve. Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Hi mai lo maw? He, zan deuh a ni 10 mahmah a sawlpa Jesu tawh a tukhawmte nasep hi ven. Man kei peuhmah a lawmte in correct ding ahi ve. Man kei ci ding ahi ve. Unaute, Jesu sawl dan man ahih man hi. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Singlamteh tungah na thah uh Jesu ci ciang, Jesu a thatte bek kiphum dih lel lo dia le. Cima, cima hi ve. Sawltak a lian 2 a neu 36 ah singlamteh tungah na thahpa uh Topa le Kha Siangtho in kibawl khin hi. Tua ahih manin na mawhna kisik unla ama min tawh, Jesu min tawh kituiphum ciat un cih hi a. A thatte bek mah tui kiphum ding hi a, a that lote kiphum kul a hiam cih nopna ahi a. Tua dotna om e. Jesu a thatte bek mah kiphum ding hi lela, a that lote kiphum kul hiam? Dotna hi e. I dawng dia? Ken dawng ning maw? Man hi, a that lote kiphum kul lo hi, a thatte bek mah kiphum ding hi. Tua le Judah ten that hi lo maw le? Gentile ten la that lo a, Gentile te kiphum kul ding maw? Na thah uh Jesu ci ahih man a thatte bek kiphum ding a, a that lo mite kiphum lo ding hi. Ei Gentile ten Jesu that lo piang kiphum kul hiam cih dotna hi. Kei dawnna pen Jesu a thatte bek mah kiphum ding a, a that lote kiphum vet lo ding hi. Wow. Kuaten that hiam cih kan dih hiang. A pang a dawt pan Pasian bangin kibawl hi. Ni thum sungin Jerusalem ka susia dia ka lamkik ding hi ci hi. Mawh hi, khial hi cin a pang a dawt hi. A pang a dawt pan Jesu a that hileh Jesu a mawhna hanga si hi ding hi. Jesu a mawhna hang si ahi a, mi mawhna hang si? Judah ten that maw, mi mawhna hang that? Jordan gun hong pai takte Johan in, en vo, leitung mi khempeuh mawhna puakhia Pasian tuuno. Leitung mite lakah a pa khempeuh mawhna in Jesu that. Topa in thanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni in ah leitung mi khempeuh mawhna pua ci ahih manin tuni Jesu a mawhna hanga si maw, mi mawhna in that? Leitung mi khempeuh mawhna puakha in mei, leitung mi khempeuh mawhna in that ci ahih manin nang mawhna a pa dia? A pa kei le bel bawng na hih kul ding. Tunin Jesu thatte lakah pa keng na cih leh bawng na hih kul ding. Ui khawng na hih kul ding. Leitung mi na hih himhim le nang mawhna pa. Halleluiah. Tua le tunin nang Jesu, na mawhna in Jesu. Tua le Jesu pen, a sihna pen, nang mawhna pa maw pa lo? Pa. Pa hi le nang mawhna in that maw that lo? Tua le nang Jesu that nu that pa hi lo maw le? Hih na hih man mawhmaina bang kisam? Jesu min a kituiphum ding bang hang? A thatte kiphum kul hi ven. Khut beng, Topa thanna ngah ta hen. Tunin Jesu a thatte pen Roma galkapte le Judahte hi loin na mawhna le ka mawhna in that a, Jesu that nu that pa ahih manin tunin ama min tawh kituiphum kul ding. Na mawhna in a that khak kei le nang bawng na hih kul ding. Mihing hi khempeuh na mawhna in Jesu that kha ahih manin, na Pasian na theih lo kha na hih manin, Pasian in na sang lo kha na min kisik ding. Na mawhna mai den tua Nazareth mi Jesu Khrist min tawh tui kiphum ding. Topa in thanna ngah ta hen. Tua pen suahtakna om sun ahi ve. Topa in thanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na suahtakna in lampi zong un a ci pen hih suahtakna lampi hi e. Halleluiah. Mi tampi takten ngaihsunsun e, khial pahpah e. Mangmuhna Lai Siangtho sungah tutphah khat bek om a, a tunga tupa tawh ka mu hi ci. Topa in thanna ngah ta hen. Halleluiah. U le naute, tua ahih manin suahtakna Christian Exodus, Christian mit i paikhiatna lampi pen tunin a lam tel lopi in kilungdam thei hi. A lampi i telna tawh lungdam ding hi hang. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. I paina lampi i telna tawh lamin diang ding hi hang. Halleluiah. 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 Tua ahih manin a mawh, i mawhna in that ahih manin tua a that mite in ama min tawh kituiphum kik loin gupna ngah theihna om lo a. Tua thu Peter in gen, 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 a gengen takte, lampi zong vo le a cih takte, lampi dang om loin i thulu lian. Lampi zong un a cih takte lampi dang om loin mite Jesu min kituiphum uh hi. Tunin Peter gen le Jesu gen a kilamtang hi lo a, Jesu sawlna lianin Peter in a sem hi. Hih lampi tawnin ah van thupha lei thupha ngah in i vekin thangvan tuang lam dongah, thangvan nunnuam dongah Topa Jesu in hong kha ta hen. I vek tawh Topa Jesu nopsakna hong tung ta hen. Halleluiah. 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 I vekin dingto ni. Tuni-in ah nekkhop siampi za lianpi tak